thum. Halleluiah! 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 Amen. Tua ciang i siapa Sia Mung tungtawn in ah bang ai ta? Pasian maipha ngahpa ka hi hi. Pulak khawm ziahziah dia. I thei lai na. Nei, khat, nih, thum. Pasian maipha ngahpa ka hi hi. Ka maipha ngah hun tung den hi. Maipha sungah ka nungta hi. Pasian maipha ngahpa ka hi hi. Ka maipha ngah hun tung den hi. Maipha sungah ka nungta hi. Khatvei lai. Pasian maipha ngahpa ka hi hi. Ka maipha ngah hun tung den hi. Maipha sungah ka nungta hi. Amen, amen, amen. Maipha a ngah den, a ngah dinga kilawm bek hi lo in ah maipha a ngah tawntungte hi hang. Halleluiah. Na giate kiangah Topa maipha ngahte hi hang ei lawm, khatvei na kici dih vung. Na mel mahmah zong maipha mel ngiat teh na kici sin ua le khatvei. Na puansilh zong maipha ngah hi teh maw na kici unla. Na kihawm ziahziah vo. Halleluiah. Na kipulak ziahziah vo. Amen. Jesu hangin ah Topa maipha ngahte hi mawk hi hang. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Tukal sung teng Topa in ah a mite a munmun pan hong puak in ah a tuamtuam mah tawh. Kei bang bel Korea pastor hong pai teng lakah a thugen dan tha ka ngah pen hi zezen ahi ve. Kum 10 val bang a maw. In en lohsa bang a lai gelh ziahziah mate. A lai gelh tia dingah ei a dingah la bangci lai mal lam kei ve maw. Ka kai ziahziah mai in ah khai. In ah gennop tampi tawh Topa kammal Late nambat 121. Tom zezen ei. Tang 1 pan tang 8 ciang bek maw. Late nambat 121. I mu kim tek ta hia? Late amna thei hang maw taw. Hei. A kituakin a simkhawm ni le khat, nih, thum. Topa ama mite a kempa, keimah in mualtung lam ka ento hi. Keima huhna koi lai pan hong pai ding ahi hiam? Van le lei a bawl Topa kiang panin keima huhna hong pai hi. Amah in ka khe talsak lo ding a, kei hong kempa lusu lo ding hi. En un, Israel a kempa lusu lo a zong ihmu lo hi. Topa in nang hong cing ding a, nangmah a hong hu dingin na kiangah hong om hi. Sun in ni in nang hong gimsak lo ding a, zan in kha in zong nang hong sukha lo ding hi. Topa in siatna khempeuh panin nang hong hu ding a, amah in a muanhuai in nang hong kem ding hi. Topa in tu a kipan a tawntungin na vaksuk na vaktona ah nang hong kem ding hi. Amen. Hih Lai Siangtho pen i vaksuk i vaktoh tak ciangin ah i sim zel hiam aw? A lauhuaina mun khawng i pai takteh hih mun bang kiphawk pha nuam deuh mah ta. Inah lauhuaina, dipkuatna, patauhna ahi zongin ah tampi i tuahkhak tak ciangin ah hih Lai Siangtho kisim mun kiphawk kha lai in zong kisa inah Late Lai Siangtho pen bangteng inah i muh a le a limlimin Late ama study mawk i ciang a maw taw, kidong i ve. Late pen phatna la hi ei. Aina, Pasian min phatna la hi ei. Tua ciangin ah thungetna la hi ei. Topa tungah thumna la hi ei. Galte, a galte suksiatsak ding ngetna la hi ei. Maw, ina a lungmuanna, Pasian a muanna, a kipulakna Pasian kammal na hi inah, hihte sungah i et tak ciangin hih Late 121 pen i sim tak ciang inah bang kimu thei hiam cih leh, hih a kigelh a kipulak laitak pen inn sungah om hithiat laitak, ahih kei leh biakinn sungah ei teng bang inah i tutkhop laitaka a kipulak hi lo inah, khualzin ahih laitak, lam a pai laitak uh, mata, inah, Jerusalem biakinnpi tawh kigamla mun a gal khat a tun laitakin ah hih Late nambat 121 pen a na kigelh hi ci-in ah zong na na kiciamteh hi maw. Tua ahih manin ah keimah in mualtung lam ka ento hi, panpah ni maw tawh, hih hun hawm thawh zel ih takteh. Keimah in mualtung lam ka ento hi, keima huhna koi lai pan hong pai ding ahi hiam? Amah le amah kidong kik ahi ve. Hi in ah tua ciangin ah van le lei a bawl Topa kiang panin kidong kik in ah, van le lei a bawl Topa kiang panin keima huhna hong pai hi. Nilih ni-a i siapa Sia Mung i hong zuihsak, hong sawl, hong vaikhak, hong kam vaikhak maw tawh. Hi in ah, nang le nang na hihna tu zingsang zong khatvei ngai kik lai ing in ah, pulak lai in maipha sungah na om lam, cihte a kipan a tuamtuam ci mai ni. Hi in hong pulaksak, kihuankhan in maw tawh, i huankhan ding nepe, Topa i nepe sungah, kha gam sungah om a, i pulak ziahziah ding hong gente tawh bang kibangsa zezen kai ve maw. Tua mah bangin ah van le lei a bawl Topa kiang panin keima huhna hong pai hi ci. Tua ahih leh hih Lai Siangtho i sim tak ciangin keimah in mualtung lam ka ento hi a cih takteh bang mual hi ding a, maw tawh, hi in vantung lam hi lo a mual lam ahih takteh Zion mual hi ding hiam ci a kipan dotna ahi zongin ah ngaihsutna tampi na om thei hi. Hih teng sungah Late Lai Siangtho hih a gelhpa, 121 a gelhpa in ah bang a gennopna hiam ci-in ah a na kikan tak ciangin, a ki-et tak ciangin ah Zion mual zong hi loin, Pasian lam zong na hi loin ah, Jerusalem biakinn a pai ding uh takteh, Jerusalem a biakpiakna pia dingin ah biakinnpi zuanin hong pai uh takteh lamkal panin a kimu ahi. Pawlkhatte in bang na gen hiam cih leh, tua a gal khatah, Jerusalem khuapi gal khatah mual tunga, maw, mual tunga gamlak vakna khong sunga i muh theih ahi a tuamtuam, milim biakna, Baal milim biakna a tuamtuamte a etna zong a genna na hi a ci. Mual donah tua biakpiakna na om ahih manin ah maw. Tua ciangin ah Solomon kumpipa mahmah in zong a lam, Jerusalem biakinnpi bek hi loin ah a zite adinga a lamsak biakinn tuamtuam, milim biakna a tuamtuamte zong tua hunin kigalmuh ahih manin tua zong a etna na hi a, ci-in ah na gen a. Tua ciangin nihna ah bang, tua hangin bang mual en hiam cih leh ci. Tua Jerusalem khuapi kima a om tua mual tungah pen migilote a phual a, phualsatna na nei uh a, tua mun panin ah tuaksuk zelin kikhawm pai dingte pen na man zel, ahih kei leh biakpiakna pai ding, a ngun a kham uh a neihsun uh tawh biakinnpi zuan a a paite neihsa khawng na sut zel uh hi ci ahi ve. Migilote, damiahte, gutate, maw tawh, a tuamtuamte in ah biakinn pai ding, Pasian thu a awlmawh lo te in ah biakinn a pai ding, biakpiakna a lui dingte pen, tua bangin ah a van a neihsa uh na sut zel in ah na bawlsia zel hi ci. Tua ahih manin ah hih tengah, Late 121na i muh pen tua mual tung teng en ing ci ahi ve. Tua a lauhuaina ahi zongin, a lipkhaphuai ahi zongin ah, thu tuamtuam, Pasian kibiak lohna, milim biakna a tuamtuamte ahi zongin, migilote omna ahi zongin, tampi mu-in, tampi enin thei mah a, ahi zongin ah aman bang na gen hiam cih leh, keima huhna pen van le lei Topa kiang, van le lei a bawl a piangsak Pasian kiang pan hong pai ding hi ci ahi ve. Amen. Pasian kibia lo, milim biakna, biakpiakna a kiluina tuam khat zong mu ei. Maw. Tua ciangin a lauhuai lam zong tel ei. Tua ciang bang na gen hiam, keima huhna koi pan hong pai ding hiam ci. Tua ciang tua lam kikal pen lauhuai cihna ahi ve. Tua lampi paina pen na lauhuai mahmah. Ahih mana keima huhna koi panin hong pai ding hiam ci. Na pulak hi ahi mawk hi. Tua manin amah mah kipulakin, aw, tua bang lauhuaina tampi om hangin ah keima huhna pen maw Pasian kiang pan hong pai ding hi ci upna pulakna hi ve. Amen. Amen. Tua ahih manin ute naute aw, i nisim nuntakna lauhuaina a om lo hi peuhmah kei. Buaina a om lo hi peuhmah kei. Tua bang hun nangawn ah zong van le lei a bawl Topa kiang panin keima huhna hong pai ding hi. Halleluiah. Kei pen maipha ngai, praise the Lord. Tua pen eite upna i sungah i nuntak tawnpih, i nuntak tawntungpih ding, nisim a i pulak ding pen thu na hi mawk hi. Hih tengah zong Pasian a muanna, Pasian a lametna, Pasian tungah a lungmuan mahmahna a pulakna na hi mawk hi. Tua ahih manin van le lei a bawl Topa kiang panin keima huhna hong pai hi na ci ngiat hi. Eite huhna pen ua lam khawng pan hi kei ve aw. Topa kiang pan hi ngiat hi. Zingsangin Topa kiang panin ama huhna hong tung henla, sunin na vaksuk na vaktohna Topa kiang pan a huhna hong tung henla. Halleluiah. Zanin Topa kiang panin ama huhna hong tungin na innkuan sungah a lamdang Topa nasepna kimu ngiat ta hen. Tua ahih manin hih i et theih dingah tang khatna le tang nihna i et tak ciangin ah, van le lei a bawl Topa kiang panin keima huhna hong pai hi a cih mah bangin, lauhuaina, dipkuatna, thu tuamtuam la tuamtuam hih leitungah, mataw, Topa hong pai ni mateng, van i tun mateng in ah a om tawntung ding hi a, tuate sungah na phawk tawntung dingin ah bang hiam cih leh, keima huhna pen Topa kiang pan hong pai hi. Tua Topa pen van le lei a bawlpa hi. Amen. Leitungah zong na haksat a, tuipi tung khualzin laitaka lauhuaina tuak na hih leh zong, vantungah lenga, huih lakah lenga khualzin a, haksatna a tuak na hih leh zong, Topa kiang panin, van le lei a bawl Topa kiang panin a huhna hong pai ding hi cih pen a kigen nuam i hi hi. Tua ciangin ah nuai lamen le tung lamen zong en khawm le hang, a tung lamen mah hoih zaw teitei ve aw. Amen. Halleluiah. Sia Kham Khual in hong pai lai a nuai a kunkunte bang ci ai ta? A lu kunkun a a dak ngei lote pen seicia yoga nei limlim hi ci ai ve maw? Ina thukante in. Tuate cia kei bang pen a kiphasak hi keng in ah a van dak eueu mah hi ing ci kei ai ve. A ci le sa lam limlim a zong mataw. Tua ahih manin ah tung lam en. En hi tengah bang tha a tom khat in ah a tuam hi, a commentary ahi lo a tuam khat in ah tha kong piak nop in. Amah en un la maitai un. Mataw, in Topa kammal a cih mah bangin tung lam en ah Topa a en tawntungte pen lamet bei ngei lo hi. Bang hiam cih leh a uppa, a etpa Pasian mu ahih tak ciangin lametna a pulak ding, upna a pulak ding, lungmuanna a pulak ding pen amau sungah na dim mahmah ahi ve. Nang nisim a kua tawh hun zang, ahih kei leh kua en, na et pen i thu gen ding na hi ve. Korea ka en en i tak ciangin, i lawmte tawh i kimuh takte Korea ka kigen. Ahi na, puan en en, i lai sung pan a puan en en i tak ciangin bang ci? Puan thu kigen. Hi mawk ahi ve. Tua hi tak ciang nang tunglam na en mah hiam? Mataw, en ci-in ah tua zong a tom khat in ah tha i kipiak nop ahi hi. Amah in ka khe talsak lo ding a, kei hong kempa lusu lo ding hi maw. Hi na, en un, Israel a kempa lusu lo a zong ihmu lo hi. Topa in nang hong cing ding a, nangmah hong huh dingin na kiangah hong om hi. Ok. Hih teng i et tak ciangin Pasian hong kepna pen maw, Pasian hong huaina pen i tate en zo i kisak mahmah sang Topa hong kepna muanhuai zaw hi. Biakinn i pai tak cianga tawmvei khat i gei-ah i tutsak nangawn, a pai thei pante nangawn, a pau thei nai lote nangawn kicing zo lo hi mawk ahi ve. Ahi na, kidelh zo lo lai. Amau dingtu dingtu hi na, a tua nuam sai tak ciang ei la tu nuam, kidelh delh zo lo. Tate delh a buai. Biakinn sung nangawn hun tomno khat a cing zo kei hang hi. Ina e, pawlkhat bang phone en i neih tak ciangah a ta a puak lam mangngilh leh zon mata. Ina ka ta koi a om hiam hi mawk ahi ve. A phone nak en lo ciang luai sung khawng en ke, mun khawng en ke, kimangngilh thei ahi takpi ahi ve. Na semsem i lawmte tawh kiho in i taten bangteng sem i phawk man na, phawk man lo. Inn lamah ahih kei leh gam thumna ah hih teng khawngah a om a kimu ngei lo teng bang video khawng kikhawl kha, kiho kha vanglak le hang khawl hun kithei lo mai a ve maw. Tua kikalah i innkuanpihte a ding an kihuan man kei ei, ki-awlmawh man kei ei. Naupang khat bang pen a nu hi diam a kua hi diam khat kiangah, a kuang, an kuang hi cia khat, steel kuang khat tawh va pai in phone kiho vo cia heh lo cia lu pan a deih taksa at i kei maw. Hi na, CCTV pan hi in a phone kiho vo a khat a gilkial ta, an kipia lo ahih cianga a kuang tawh pai leng zong pau thei nai kei ven tawh a lu pan a deih taksa at i kina, na phone kiho vo na theina kici in mata. Hi in tuate nangawn ki-awl a kin mahmah i kisak hang maw. Sun le zan hun khempeuh ah en zo tawntung peuhmah lo hi hang hi. Ahi na, i tate, kei kin bang kin kenteh, kei bang en zo kenteh i cihte nangawn zong ki-en zo tawntung lo. Ahi zongin ah Topa hong etna, Topa in hong kempa, amah pen eite hong kempa ahihna sungah lusu lo a hong kempa, Ihmu lo a hong kempa. Khuamial sung na nawt laitaka zong hong mu Pasian ahi ve. Khuavak sung na pai laitak zong hong cing veve, hong kem mah Pasian ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin keima huhna Topa kiang pan hong pai ning a cih mah bangin, ute naute, hong kepna zong nakpi a muanhuai hi. Sun le zan lauhuaina hi taleh, lungdamna hi taleh, i Topa in ah hong puakpih a, i Topa in eite hong cing, hong kem a, hong nusia ngei lo i Pasian ahi hi. Tua ahih manin i Pasian ang, i Pasian pen belhtak le muanhuai mahmah ahihna nakpi in ah i phawk ding thupi hi. Tua Topa sun le zan ihmu lo, lusu lo a, mataw, hong kempa in pen nangma khe pen talsak lo ding hi ci ahi ve. Praise the Lord. Na khete hong talsak lo ding hi. Maw, hi na. Nang hong cing ding, nangmah hong huh dingin na kiangah hong om hi. Amen. Bang dinga Topa na kiangah om? Ei hong huh dinga i Topa pen i kiangah a om ahi ve. A om mawkmawk hi lo. Galet ziau cih bang hi peuhmah lo ahi ve. Hi na. Buaina a tuamtuam cih dan nam hi lo maw? Ai na, thei ngeingai di veng maw? Kiyok khat muai tak cia va en in ah, a uk dan a tuamtuam cin paisan a cih dan. Topa pen tua na hi peuhmah lo ahi ve. Hong etna na kiangah a omna pen nang hong huh dinga na kiangah amah hong om tawntung ahi hi. Huh khuan na pia in, na lungtang kongkhak na hon inla, na nuntakna mun na pia peuh lecin maw, i Topa i kiangah a om pen eite hong huh nuam lua hi zen hi. Praise the Lord. En ama huhna kisamsa lo mai i ve. Mun dangah huhna zong kei hi hang e. Topa hong huh ding a baihsa nuam e. Tua hong huh nuampa pen van le lei a piangsak Pasian hi e. Nang vai leltak, ei haksatna leltak khawng pen tua Topa in hong huh zo lua hi e. Halleluiah. Na kihuhsak in, mun na pia in, a khuan na pia in. Halleluiah. Tua dingin ah tha a kipia nuam i hi hi. Sun in, ni in nang hong gimsak lo dinga, zan in kha in zong nang hong sukha lo ding hi. Topa in siatna khempeuh panin nang hong huh dinga, amah in a muanhuai in nang hong kem ding hi. Topa in tua kipan a tawntungin na vaksuk na vaktohna nang hong kem ding hi. A masa tang 1, tang 2, tang 3te, tang 4te i et tak ciangin ah, mataw, tang 5 ciangciangah bang kimu thei hiam cih leh, Topa in kei hong cingpa hi, Topa in kei hong kempa hi. Mataw, amah lusu lo, amah ihmu lo hi. Ama tungtawn a Pasian nasepna, Topa hihna a tel a theihna le a muanhuainate pulak a, tun bang hong gen leuleu hiam cih leh, nang hong gimsak kenteh. Ama tungah a kipulak bek hi lo in ah, amah bekin a khamuang hi lo in, mite a ding zong na hawmsawn leuleu ahi ve. Tha na pia kik e. Biakinn ah tuni nong paina deng ciang Pasian kammal za ding, deng ciang praise and worship kibawl lai ding, thu tuamtuam la tuamtuam za lai ding hi hang. Na thangahna, Topa na muan, na upnate pen nang bekin a thangah hi lo, midangte tungah a hawmsawn zo dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Amen. Hih munah na thangahna pen na innkuanpih hong kikhawm zo lo khat, mate, ahih kei leh na veng na paam hong kikhawm thei lo, nasepna vai khawng a hong pai thei lo khat, online sung panin na friendte, na lawmte, mataw, tuate tungah na lungdamna pen a hawmsawn kik, a gen kik, a thapia thei nuntakna na hih ding pen nakpi takin a thupi hi. Amen. Tua ding pen Topa deihna hi ngiat hi. Hawmsawn ding, gen kik ding. Ei i lungmuan khamuanna thangahna i ngah mah banga mite in Topa hoihna a muh ngiat nading, Topa muanhuai lam a tel nading, Topa thupit lam a tel nadingin ah i hawmsawn ding pen hih tungtawnin ah sinna nei ding hi hang ci-in ah kiphawksak nuam hang. Sun in ni in nang hong gimsak lo dinga, zan in kha in zong nang hong sukha lo ding. Sun in ni in nang hong gimsak lo ding. Hihte i etkhop tak ciangin ah Pasian pen ama mite a huh a kem. Sun hun sungah zong, nisat hun sungah zong Israel mite sehnel gamah bang tawh Topa in tonpih ai ta? Nisa a thuak loh nading uh a, nisa sungah a gim loh nading uh a, sehnel a lei lam la, a nuai lam la sa, a tung lam la sa, tua laitakah Topa in bang tawh paipih? Mei tawh paipih mawk ai ve. A ompihna kilangsak mawk hi. Tua mah bangin sunin Topa in nang zong hong gimsak lo ding hi. Sun nitang pen, sun khuavak pen Topa in na gim hun, na thum hun, na tau hun dinga Topa in hong piak hi lo hi. Amen. Denga i gen mah bangin amah pen hong huh nuam pa, hong huh ding pa, hong huh nuam tawntung, hong huh zo pa i cih mah bangin amah na nuntakna mun na piak nak leh hih nite sa lo ding hi lo, sa mahmah dinga, ahi zongin nang adin gimna hi lo ding hi. Khatvei takte ni khong sawt kisa luai, kum khong sawt kisa luai ve. Aina, ni sawt kum sawt ta kei, a ni sa bek hi tuan luai maw. Thu tuamtuam a sa zong om ahi ve. I gen theih zel khat dana, nupi khat a nute kiangah va hawh inah, a upa tanu kiangah, "Boih, nang zong ni nungzui hi lecin hoih ding hi vaw," cih leh, "Nite sa lua kei ngap lo," ci. "Ni sa lua ngap lo," ci. Inah, a sa lo din Topan thupha hong pia ta hen. Nisatna thu tuamtuam a sa, mataw, na nuntakna sungah hong kangtum nuam a bangte in zong Topa mun na piak naka, Topa na kiluah, Topa na ki-uksak naka le nang hong gimsak lo ding. Nang a dinga thupha hi dia Topa na bawl hi. Sun khuavak sungah na gamtat ziahziah, na khan na pun nadinga Topa nong piak hi ve aw. Praise the Lord. Praise the Lord. Tua ahih manin ah sun in, ni in nang hong gimsak lo ding hi. Zan in khan zong nang hong susia kenteh. Lauhna om kenteh. Praise the Lord. Inn lam khawng a lahpih khawng tak cianga bang ci ai ta, pawlkhatte in ah inn lam upna ci mai nin maw, a Kawlte nong luan mu mahmah zo hi diam khat in ah, pawi khawng zong kibawl e, a lahpih khawng tak cia bang zong tam kici se ta, sikha vak khawng tam hi, naupang khawng vakvak kei un ci. I lauh nadinga Topa na bawl hi peuhmah lo hi. Zan hun zong Topan na tawldam hithiat nadinga hong piak ahi hi. Amen. Zan khuamial hun tawh kibang sia na cih leh maw, hong huh nuampa i Topa dinga a tunga i gen i Pasian mun na pia peuh lecin, zan hun a bang na nuntakna pen khuamial sia na cih hun laitak Topan tawldamna hong pia ding hi. Tuate pen nang a dinga gim hun hi peuhmah lo. Bang a poi penpen bang om hiam cih leh, tua sun le zanah hong huh nuampa i Topan i nuntakna mun a ngah loh citciat pen a ve a poi. Tua Topa in mun i piak loh pen a ve a poi penpen maw. Tua ahih manin ah tua Topa in ah mun a ngah naka le hih tui luan nadingah zong lungdam hong kosak thei veve i Pasian hi. Amen. Halleluiah. Khatvei ci khawm lai dih, halleluiah. A nih ah halleluiah. Khatvei lai halleluiah. A lai sai mangngilh nai kei hang ei. Ken pen tha ngah lua mahmah kai ve. Thum takin a kam let in ah maw taw. A mai-a pa bang bel, Curious pastor pa bang bel feeling piat vet lo, gen ziahziah, gen nuam kei lai hi maw kai ve. Tua mahmah tha ngah lua kei ngei. Topa in siatna khempeuh panin nang hong huh ding a, amah in a muanhuai in nang hong kem ding hi. Hong kem ziau hi lo. Nau na en ve, en mai nge. Kap kap in ah na en ve ci. En mah veng aw, en lo hi kei veng. En mah ing a, gal khat pan ah en hi thiat thei ve maw. Ina, ahi zongin ah hih munah Topa hong kepna pen bang ci, a muanhuai in ah nang kem ding hi. Praise the Lord. Amen. Tavuan a yah ciang hi kei va, ute naute. Topa kepna pen a muanhuai hi ngiat hi. Eite kikep bang peuhmah hi peuhmah kei maw. Hi in ah muanhuai mahmah, lauhuaina sungah Topa in ah eite hong kem ding. A tawpna penpen sim ni in ah i gen kik nading teng tawh, Topa in tua kipan a tawntungin na vaksuk na vaktohna nang hong kem ding hi. Amen. Tua kipanin ah a tawntungin, a tawntungin ci ahih takteh bei hun om lo cihna hi maw kai ve. A tawntunga Topa nong kem ding. Ama maipha na zon zawh laitak hitaleh, na zon zawh loh laitak hitaleh, Topa in a tawntunga nang pen hong kempa ahih lam phawk ta in. Amen. Pasian in hong kem hiam cih la zong om ahi ve maw. Nidangin ah zong sermon ah zong zang hangin ah, khatvei takte Topa in kei hong kem mah hia le, Topa in kei hong cing mah hia le, Topa in kei hong dal mah hia le, hih bang teng khong ka tuak hong kici thei hi ve. Topa in hong kem lua. Topa hong kepna pen ni khat bek zong hi tuan kei, ni nih bek zong hi tuan kei, a tawntunga hong kempa Pasian hi. Amen. Halleluiah. Bang hangin hong kep lam tel lo, bang hangin hong kep lam phawk lo i hiam cih leh, thu dangdang tawh buai lo mahmah i tak ciang, amah tawh buai zo lo i tak ciang, tua thu dangte i buai tengin ah ei pen hong huzap lel ahi ve maw. Pasian nangawn koi-ah om hiam? Hong phawksak lo. Ahi hang i Pasian in lah ei tawh hong omkhawm gige. I kiangah a huh dingah a baihsa a om tawntung. Tua leh bang, nang gamla tun lua hi zaw hi teh na lungsim pen. Tua ahih manin ah Pasian in ah hong kepna, Pasian in hong etna pen ni khat, ni nih, kal khat bek hi peuhmah loin, a tawntungin ah i vaksuk, i vaktohna, lamsukah na pai laitakin, lamto ah na kah laitakin, nuamta kei na cih lai hi tak leh, haksa ta kei na cih lai hi tak leh, i Topa hong kepna hi tawntung hi. Amen. Tua ahih manin tuni-in ah i Lai Siangtho Late nambat 121 a pat panin a tawp dong i gennate, a thupatna i genna a om mah bangin, keimah in mual tung lam ka en hi cih tak ciangin, Zion mual kigen lo in ah, milim biakna pawlkhatte in na gen a, tua tak ciang khenkhatte in ah bang gen ahi ta deng a, kiphawksak kik ni. Damia migilote a omna, mate guta buluhte a omna, a lauhuai mahmahna mun en kawmin, Topa kiang pan keima huhna hong pai ding hi cih a muanna, Pasian a muanna, a lametna, a pulakna ahihte a thakin ah phawkpha in, i nuntakna sungah Pasian mah mun pia a, Topa keimah hong huhpa hi. Lungdam hun om mah inteh, kah hun om mah inteh, lauhuaina lungkhamna om mah inteh, ahi zongin Topa pen keimah hong huhpa hi, a ci thei kim dingin ah mimal khat kim Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Ka vaksukna lam nuam ka pai laitak hi ta leh, haksa mahmah in lamto ka kah laitak hi ta leh, Topa pen keimah hong huhpa hi. Keimah hong kempa hi. Amah hong kepna le amah hong huhna pen ni khat le sun khat le nai tua zah cih khat bek hi peuhmah kei. A tawntunga kei hong huh pen Pasian hi cih pen a phawk tawntung thei ding. Tua in ah tha a la thei tawntung dingin ah mimal khat kimte hih kammal tungtawnin ah Topa in ah hong hopih in ah a thakin ah tha hong guan ta hen. Halleluiah. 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 Kei zum lai leng kilawm maw, pawlkhat in hi ciang i ci e maw. Zum peuhmah kei ni, i Pasian hong huh hong kempa, i nuntakna a neipa, van le lei a piangsak Pasian i zum huai kei lua. Koi phat khawm ziah, pahtawi ziahziah lai dih ni e. Halleluiah! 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 Eite huh hong kem, ama kiang pan huhna hong pai tawntung Topa khut bengin awngin pahtawina pia khawm ziahziah ni e. Oh! Halleluiah! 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 Amen, amen. Tu zingsang mate Pasian kammal tungtawnin ah tampi tak eite hong huh pahpah pa i Topa ahihna thakin a phawk kha ahih manin ah tua Topa tungah lungdam khang. Hih tang nihna maw ka thangahna, van le lei a bawl Topa kiang panin keimah huhna hong pai hi a cih ngiatna pen thangah phadia kingei maw. In i Topa kiang pan bekin ah eite huhna hong pai hi. Nisimin ah eite hong thahatsak in ah, nisimin ah i liap i bai theihna hong panin ah hong kem, hong dal, hong cing den pen tua i Topa hi, i Topa bek hi hong kem, hong cing, hong dal den. Tua ahih manin ah tunin i nuntakna sung eite hong huh den pen tua Kha Siangtho ahih manin ah i vekin ding tawh Kha Siangtho a thakin a muakin ah Kha Siangtho i lungtang sungah a mun pia in, Kha Siangtho liansak in ah Kha Siangtho pahtawi in, Kha Siangtho sam ngiat in ah Topa hun pia masa ni. Halleluiah. Halleluiah, Jesu. Halleluiah. Kha Siangtho nang kong pahtawi uh hi. Kha Siangtho na tate hong lawng ngiat in. Kha Siangtho na tate hong hopih ngiat in. Hih mun ka tunna un Topa nang hong pahtawi nuam ngiat. Nang hong phat nuam ngiat. Nang tung lungdam hong ko nuam ngiat hi ung ei Topa. Halleluiah, halleluiah. Kha Siangtho nang kong pahtawi uh hi. Na khut sung ki-ap in Jesu na min khat bel suan thu ngen ung ei nungta kong biak vanglian Topa Pasian aw. Amen, amen. Halleluiah. Cina thum na om khawm siasia masa ni. Khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Amen, amen. Amen. Halleluiah. Tua Jesu deite lampi hong tangsak den hi. Amen. Halleluiah. Jesu in ka lampi hong tangsak hi, tangsak hi, tangsak hi. To Jesu in, to Jesu in, to Jesu in ka lampi hong tangsak hi. To Jesu in, hey. To Jesu in ka lampi hong tangsak hi, tangsak hi, tangsak hi. To Jesu in, to Jesu in, to Jesu in ka lampi hong tangsak. To Jesu in, amen, hey, hey. To Jesu in ka lampi hong tangsak hi, tangsak hi, tangsak hi. To Jesu in, to Jesu in, to Jesu in ka lampi hong tangsak hi. Halleluiah. Halleluiah. Oh, halleluiah. Na khe phung suat ding sim lo, ka sep theih dang om kei. Nang tawh lo in kei bangmah hi kei. Hong suan in nang kong nai hi, kei lamah hong ngai in. Ka lametna Topa nang sung bek hi. Na khe phung suat ding sim lo, ka sep theih dang om kei. Nang tawh lo in kei bangmah hi kei. Hong suan in nang kong nai hi, kei lamah hong ngai in. Ka lametna Topa nang sung bek hi. Ka vai khempeuh kong ap hi, nisim ka nuntakna, nisim ka ngaihsut zia nang deih bang hisak in. Ka sep theih pen khut ka lo, nisim ka tawldamna, nisim ka lungmuanna, ka thahatna na hi. Halleluiah. Na khe phung suat ding sim lo, ka sep theih dang om kei. Nang tawh lo in kei bangmah hi kei. Hong suan in nang kong nai hi, kei lamah hong ngai in. Ka lametna Topa nang sung bek hi. Ka vai khempeuh kong ap hi, nisim ka nuntakna, nisim nang deih bang hisak in, ka sep theih pen khut cin hi. Nisim ka tawldamna, nisim ka lungmuanna, ka thahatna na hi. Ka pai khempeuh ka hi. Nisim ka nuntakna, nisim ka ngaihsutna, nang deih bang Jesu, ka pai khempeuh nangmah kum. Ka sep theih pen khut cin hi. Nisim ka tawldamna, nisim ka lungmuanna, ka thahatna na hi. Ka pai khempeuh ka hi. Nisim ka nuntakna, nisim ka ngaihsutna, nang deih bang hisak in, ka sep theih pen khut cin hi. Nisim ka tawldamna, nisim ka lungmuanna, ka thahatna na hi. Na khempeuh khut cin hi. I pai khempeuh i Topa i ap ngam tak ding a, ute, tuni i ap ngam nak leh aman hong sem ding. Halleluiah. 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 Na khempeuh khut cin hi. A vekpi kong kipia hi. Na khempeuh, i lungsim khempeuh i Topa pia khawm lai. Nangmah mai-ah Topa, ka lungsim kiniamkhiat in ah Pa, nangmah khephungah kong suan. Ka vai khempeuh nang khut sungah kong ap hi ci, amah muanna tak tawh i Topa ap khawm. Khatvei i Topa tungah ka vai khempeuh kong ap hi ci-in ah i Topa tungah, aw, nang kong ap hi Topa, nang hong zawhpih in ah ci-in ah, ka haksatnate hong zawhpih in ci-in ah khatvei i Topa tungah kiko khawm. I Topa, tuni a nang hong huh nuam in hong ngak kei i Topa. Sun le zan in nang le kei a dingin lusu lo a, aw, phei sung tangsak lo a Topa hong kem hong cing den pa, i khete hong tangsak lo a hong ompih den i Topa hi. Halleluiah. I vai khempeuh ap ngam ni, muang ngam ni, aman hong zawhpih ding hi. Aman hong sempih ding hi. Halleluiah. naute khatvei lungngai khawm lai ni. Tuni-in ah lungsim van gik pua-in ah om kha i uh. Haksatna tuamtuam pua-in ah hih munah nong pai leh Topa nang vanzang nang pia nuam hi. Jesu it penpen na hi hi. Jesu it penpen na hi hi. I Topan, van le lei a bawlpan nang hong it pen hi. Sunin lusu lo-in ah, zanin zong ihmu loin nang hong kem hong cingpa i Topa ahi hi. A neih khempeuh hong pia nuam i Topa ahi hi. Itna bukim tawh itna hong lak nuam i Topa ahi hi. Na haksatna, na lungkhamna, na buaina khempeuh i Topa khephungah tunpih ding hi teh. Topa tungah lungdamna tawh amah biakpiakna sungah kipulak ding hi teh. Ute naute, khatvei Topa tungah i lungsim khempeuh Topa pia in. I lungdamnate kokhawm in, i haksatnate pulak in, i buainate pulak in a Topa tung khatvei thu ngen khawm in a kiko lai ni. Topa, nangma khephungah kipulak ung. Nangma khephungah zuan ung Topa. Nangmah bek Topa kong muan pen na hi. Oh Topa, nangmah bek kong bel na hi. Oh itna tawh kidim Topa, hehpihna tawh kidim Topa, nangma khephungah kong zuan uh hi. Ka hihna khempeuh nangma khut sungah kong ki-ap uh hi. Na tate lungsim deihnate hong mu in Topa. Ka lungsim vangikte hong mu in Topa. Nangma khut sungah kong zuan uh hi Topa. Na tate hong hehpih in. Na tate hong hehpih in Topa. Oh, ka lungsim vangiknate hong puakpih in Topa. Ka haksatnate hong puakpih in Topa. Ka lungkhamnate hong puakpih in Topa. Ka damlohnate hepkhiatsak in Topa. Oh, ka vangikte uh nangman hong hepkhiatsak ngiat ta in. Topa, na maipha kong zuan uh hi. Na maipha kong zuan uh hi Topa. Na maipha sungah Topa, nangma maipha a mu dingin ah Topa na tate ka lungsim kongkhakte hong honsak inla, nangma kiang pan hong pai daihna, suahtakna, nopnate hong pia ngiat ta in. Nangma biakpiakna sungah nuam ka sa uh hi. Na biakpiakna sungah damna ka mu uh hi. Suahtakna ka ngah uh hi. Oh, damnate mi kim tungah ngahsak lai ta in. A suakta lo mite tawh suahtakna hong piaksak lai ngiat ta in. A zawngkhal mite tungah hat zo na ci hi. Oh, a mu thei nai lo mite tungah Topa nangman mu khin zo na ci hi. Topa lungdam ung. Lungdam ung Topa. Nong itna le nong hehpihnate hangin ah ka nuam uh hi. Tuni-in ah Topa damlohna hangin hong kihel thei lo na tate tungah damna hong piaksak in. Na tanu Topa Nu Kimnu ahi zongin ah, Nu Cingkuak ahi zong, Nu Lianboihte tungah na vangliatna khutte nga inla, a damlohnate pan a damna hong piaksak ngiat ta in. Ka phawkkhak lo ka pawlpi sungah damlo mite tungah damna hong piaksak ngiat ta in. A thanem mite tungah thahatna hong piaksak ngiat ta in. A lungnem thanem mite tungah thahat zong ci ngiat ta in. Topa lungdam ung. Kote tawh hong kihel thei lo nasem silbawl, vai tuamtuam tawh buai mite tungah Topa nangma ompihna, nangma kiang pan hong pai nopna daihnate ngahsak ngiat ta in. Na tate om omna munah, a sem a bawlna munah na ompih ngiat ta in. Na thahatsak in Topa, nangma kiang pan hong pai lametna thakte hong pia ngiat ta in. Topa lungdam ung. Tuni biakinn munah hong zuan na tate zong a thanem komkhak lo zong Topa thahatna hong guan kik ta in. Lungkia in ah Topa lamet bei om mite tungah zong lametna thakte hong guan ngiat ta in. Thahatna thakte nangma sungah hong musak ngiat ta in. Nopnate ngahsak ngiat ta in. Suahtaknate ngahsak ngiat ta in. Lungdam ung Topa. Na hehpihnate hangin lungdam ko in, na tate Jesu min khat le khat thupha kipian thu kong ngen uh hi Pa Pasian aw. Amen. Amen, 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 amen. Nuam hang ei, nuam hang ei. Tutnate lemkhawm in ah, a lem thei pen in ah mate. A mai neh kul dia. Tawm khat a mai neh ni leh. Ok. kiangah tutna awng om le hehpihna tawh khut hong lam vo. Hih a mailam a nih thum. Hehpihna tawh khangno pawl mate mailam ah zong awng ei. Hih tua khut kilapna munte ah mate a nung lamate hehpihna tawh hong pai vo, hong pai vo hih. Tutna awng. A mai ah tutna awng lai hi maw, tutna. Halleluiah. Topa na hoih lua hi ci-in a thum vei Topa hoihna pulak khawm ni, khat, nih, thum. Topa na hoih lua hi. Topa na hoih lua hi. Topa na hoih lua hi. Amen. Topa hoihna mi kim tungah, na innkuan sungah, na sep na bawlna ah Topa in hong tungsak ngiat ta hen. Halleluiah. I dam hia guai? I sepnate a dam hia? Innkuanpihte a dam hia? I Topa hang hi. Amen. Damlo mite khempeuh zong hih mun pan i phawk ngiat hi. Amen. A diakin a tu laitakin a damlohna hangin a mate inn a om Nu Kim Deih Ngai Nu ahi zongin ah, Nu Cing Kuak ahi zongin ah, Nu Lian Boihte, Nu Lian Boih in kikhawm zo nai hia? Pa Khai. Kikhawm zo nai. Ok. Damlote khempeuh damna Topan piaksak ngiat ta hen. Amen. Tuni in kihel thei lo nasepna omte zong thupha pai in ah, shalom nopna Topan amaute tungah tun nadingin ah khatvei ngaihtakin ah shalom ci khawm ni, khat, nih, thum. Shalom. Amen. Ka laisai, nakpi takin ah nuamsa hi hang. I siapa hong pulaksak dingin ah Sia David zong pulakpih. Bang hia leh? Pasian maipha ngahpa ka hi hi. Bang hia leh? Ka maipha ngah hun tung den hi. Ka maipha khempeuh. Ha? Maipha sungah ka nungta hi. Ai na? Ok. Ka laisai. Mangngilh dek ta nge. Khat, nih, thum, thum vei ci ding. Khat, nih, thum. Pasian maipha ngahpa ka hi hi. Ka maipha khempeuh. Maipha sungah ka nungta hi. Khatvei lai ngah dekdek. Pasian maipha ngahpa ka hi hi. Ka maipha ngah hun tung den hi. Ka maipha sungah ka nungta hi. Khatvei lai. Pasian maipha ngahpa ka hi hi. Ka maipha ngah hun tung den hi. Maipha sungah ka nungta hi. Amen. Ka laisai. Pasian maipha ngah dingte hi ngiat hi. Amen. I kiangate en in ah, lawm aw, maipha ngah ngiat teh ci-in ah, na mai tai takin ah na na en inla, na na nuihsan in, na na maitai in. Amen. Ka laisai na sia lua. Tua na maitaina lian pen, mate lamet bei khat, lametna thak guan lian ding hi. Halleluiah. Gilkialte nangawn a gilvah zo ding hi mawk ahi ve. Thanem mite thahatna ngah ding. Amen. Tua pen Topa sungah maitaina hi ngiat. Amen. Nakpi takin lungdam hi hang. In ah, tuni eite laizangah mate Pasian kammal pulak ding Siamah Cin hong ding hen la. Amah pen ngaih bang ngiat mate, a maitai mahmah pen i lungsim hong nosuaksak in ah. Khamel ngiat. Amen. Hong dingsak lai hen la, thupha pai lai ding hi hang. Pasian tanu aw, thupha ngah ta in ci-in ah thum vei thupha pai ni, khat, nih, thum. Pasian tanu aw, thupha ngah ta in. Pasian tanu aw, thupha ngah ta in. Pasian tanu aw, thupha ngah ta in. Amen. Topan thupha hong piaksak ngiat ta hen, Siamah Cin no. In a din ciang zong mate Pasian kammal hong pulak dingte Jesu min tawh la ngiat hi hang. Zong lawp mahmah le ngaklah mahmah hi hang. Amen. In a ka thangah mahmah pen bang hiam cih leh, Samsung company te nidang in ah, a sawt nai lo in ah mate, phone khawng hong bawl in ah kikhep thei a in ah, Philip Samsung te na thei uh hia? Tuate pen sawt nai lo hi ve, kum khat kum nih hi pan. I siamah nun pen, aman zong iPad a hoih mahmah, battery zong kisam vet lo. Battery tun kul lo, khuasung khuata nangawn ah a kizang thei ding, a kikhep a kizial thei pen i mu ngei a? Ken tua dan a muhsak kai ve, na sia lua. Amah sia thei vet lo ding, singtawng nih tawh ki tua, mate, kibawl ngiat in ah, kizial vilvel in ah, A nung khawngah, a ban khawngah pua thei ngiat. Amen. Inah Topan tuma kum 20 val peka ai pek a kizial theite a zang khin hi mawk ai ve. Advance mahmah mate. Topan thupha hong piaksak ngiat ta hen. Kawlgamah tua dan lo tawh Pasian na kisem thei lo ding, bang hang mei pai lo hi mawk ahih cianga khuata khawngah mei kingah lo. Ai pek tun na di om lo hi cia Topan a lem penpen ding hong zangsak tun. Malaysia Topan a hoih pen ai pek tawh hong laihsak ngiat ta hen. Computer tawh hong laihsak ngiat ta hen. Na sia lua, ken tha ngah lua hi ngei. Ei ai pek te khawng hileh khuata i neih pong hang kitawitawi dingin a kizang thei lo ding, bang hang battery tun na di om lo hi mawk ahih cianga kihong thei lo ding. Topan khuapi sungah hong laihsak ngiat ta in a hoih pen tawh. Amen. Nakpi takin lungdam hi hang. Inah tuni ZCA pawlpi ah khatvei kong kikhopna hi a ci om leh hehpihna tawh khut hong lam dih vo. Thupha kipaih nuam lai hi hang. Ka laisai khat, nih, thum. A tung lamah omte zong khut na lam vo. Online pan hong kimu hi. Hehpihna tawh hong ding unla, ko pawlpi mite in mate thupha hong paih nuam hi ung. Hehpihna tawh hong ding vo leh din ciang na kiangate kiangah na minte uh na gen unla, mate kiangate thupha na pai unla, lawm aw, Topan thupha hong pia hen na ci un. Ei mahmah in zong mate khutte lam inah khatvei Pasian tate, Pasian tanute ading thupha paih ding hi hang. Amen. Pasian mite uh thupha ngah ta un ci-in a thumvei ngaihtakin a pulak ni. Khat, nih, thum. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Amen. Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Na na tu kik vo leh inn tung lamate zong phawk mahmah hi ung. Topa ompihna kibang hi. Amen. Nakpi takin lungdam hi hang. Tukal sung i biakinn zangin ah Sia Pau Lian Mung tawh mate Pasian nasem om thei teng hih munah thusinna sun nih vilvel kinei in ah, tua sungah zong Korea team ten an hong vak hi a, nuniang theihte innkuante zong an lim mahmah hong vak in ah gilvai in ah kha lam taksa lamah Topan thupha hong pia ngiat hi. Topan a tate thupha hong piaksak ngiat ta hen. Mailamah pawlpi mite zong mate piakkhiatna a hat semsem ding, a piakhia ziahziah zo dingah Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Amen. Piapia leng piak ding om hi. Halleluiah. Topan hong piakhiasak zo ngiat ta hen. Amen. Thupi lua. Inah i hunte a ban a pai ni inah khangnote church choir mate, tua a zomah thuzaksak ding om le khangno pan hei zong mate, mai-ah sport day dinga kipan zaksak ding om le amah hong zasak hen la, tua lo department pan om le zong mate hong zasak inah a zom inah mate, piakkhiatna kipan inah sia pan pawlpi ap ding nungkala mate, sani ahi zong inah, nipi ni ahi zong inah mate, ki-apte tuni biakpiakna hun mante mate tungah tuni a ki-apte tawh tukhawm ding hi hang, na na ciahsuak kei un. Amen. Inntekten zong mate na na gensak unla, ciahsuak lo inah siate tawh tukhawm inah hun lakhawm ding hi hang cih tua a thak inah kizasak ni inah i khangnote khatvei khutbetna tawh muak ziahziah ni leh. Zaknop tak ei maw taw. Siam taka Topa ngitna phatna nei a tate Topa in thupha piaksak ta hen. I vekpi in a khatvei Jesu in kei hong it hi ci dih ni. Khat, nih, thum. Jesu in kei hong it hi. Amen. Na giate kiangah lawm aw, Jesu in nang zong hong it hi na kici lai dih vo. Amen. Jesu it mahmahte, Topa itna a ngahte hi ngiat hi hang. Halleluiah. I Topa in minthanna pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Church Choir pen ni li nitak kikhop tuak ta ciangin ah kisin den hi. Hun man hak a maw taw, vai tuamtuam om cih ahi kei nak leh ni li nitak kikhop tuak tak ciangin ah kisin den ahih manin khangnote ahi zongin, nute pate ahi zongin ah a kuamah kim khat ciat i kihel nadingin ah Jesu min tawh a kizawn i hi hi. A zui zo ding, a sin zo ding, a tu zo ding Topa in thupha pia ngiat ta hen. Tua ciangin ah i pawlpi group te ahi zongin, khangno group te ahi zongin ah group tuamtuam ah i lasak ding pen hong kikhak den ahih manin ah, laih ding hi ta leh maw taw, zat suak ding hi ta leh hong kikhak den ahih manin ah tuate zong na ngai thei a, lasin ah na kihel sese loh hangin thumvei livei bang peuhmah ei bel la siam vive hi lel ih takteh na ngai lecin lot ngah thei pah lel ding. Tua hi in ah, Nipi ni tak ciangin ah i vekpi in dingkhawm thei hi hang cih zong kigen nuam ing ei. Topa in thupha pia hen aw. Tua ciangin ah zing ciang, khangnote min tawh, Youth Fellowship ci-in ah futsal, kilawmtat nadingah, hih pen maw taw, in ah ampa ngah ding hi in ah, nungkum pen zingsang nai 2 dong bang kisuih kuan khat bek kizang ahih tak ciang a, pute bang livei bang thumvei bang tung man maw taw. Tua ahih manin ah tutung zong hopih, bawlung makaite nong na hopih in ah 12 a man ding a, kihopih in ah zing ciang nai 7 le lang, nitak nai 7 le lang in ah biakinn panin ah bus nih le i pawlpi van tawh, paikhia ding hi hang cih tua kigen nuam ing ei. Nai 7 le lang nong lap kei a leh, a team khen hum khawng ahi zongin ah a tuamtuam hong lap kha lo ding na hih manin ah nang i group ding zong hong buaihuai kha mahmah ding maw. Tua ahih manin a pai ding peuhmah in ah nai 7 le lang lap sawm ding. Tua tak ciangin ah, nasep man hak a na hih uh leh lah, makaite na hopih un la, Grab pai dan ding ahi zongin a hun zui in ah maw taw, tuate in ah makaite na hopih un cih tua hi in ci-in ah tui pen hong kipia ding, free a maw, hong kileisak lo ding in ah tui pen hong kipia ding hi cih, i duh zahzah bung khat ta in ah i khawm ding bung golte tua pen hong kipia ngiat ding hi cih tua zong gen nuam hang ei. Tua hi in ah, min sayan piasa pen 110 a cing nai a, 110 kim maw taw. In a pia nai lo zong om, papite zong, futsal papi group ah, ciak ziahziah ven a min a pia nai uh diam, ei papi teng zong ci kei in maw. In, kimawl khawm ding, Pa Khampute zong leng dekdek in zing ciang nitak off mai in lang pai lecin hoih ding hi. Pa Solomon Khampu maw, i kikholhkhop nading amah a tangval lai bawlung si hat mahmah hi in. Sui ngei mahte mahte. A lu pen gawngtai nading kilem deuh le kilawm ei. Ci hi, la zong a siam hi, mawkmawk uh ci ei maw. A len mang sa lai in ci ei. In ci-in ah lungdam hi hang, tua tengah, nupi papi ahi zongin ah a tangzang thei peuhmah pai a maw, in kilawmta thei hi cih tua zong gen nuam hang. Tua ciangin ah bus a pen, pek nga tang kidong ding hi cih maw. Tui hong kipia ding free a, tui pen tam man zaw ahih tak ciang a, free a lim mahmah hong kipia ding in ah, bus a pen pek nga ta bek hi ei. Hi in ah nasep nei lote kul lo maw. Tua tak ciangin ah sang naupangte a liante zong, pawlkhat in min hong pia ahih manin ah sang naupangte zong bus a kul lo, a nasep nei tingteng teng in ah bus a khawm ni ci hi in ci. Topa'n thupha hong pia ta hen. Lungdam ei, nakpi in amen. Amen mangngilh ta hi a guai. Khatvei kiging dia le. Halleluiah. Na sia dektak ei. Khatvei lai. Halleluiah. Amen. A laisai na sia lua. Topa in amen na cihna kam sungah na pulak bangbang na masuan ah hong piangsak ziahziah ta hen. Tua a ci kik teng bek a ong teng ahi ve. Nakpi tak lungdam hang ei. Ahi na, Siamah Cin No tawh ka khitui na luangluang ka nih bak kiket uh leh. Kha Siangtho in pahtawina khempeuh tang ta hen. Halleluiah. Tua Kha Siangtho khutbet a hong khawm kha vei pahtawi khawm ni. Halleluiah, halleluiah. Wow, Kha Siangtho Pasian pahtawina khempeuh nangmah kong pia uh hi. Tuni zingsang i VIP pen Kha Siangtho hi. Halleluiah. I chief guest pen, i khuallian pen, i zinmang pen Kha Siangtho hi. Halleluiah. Lungkia ngei kei in i pawlpi ah. Na tutna mun a nung pen ah na tut zongin, a tung pen ah na om zongin, Kha Siangtho na omna mun ah hong lawng thei hi. Halleluiah. Um cihtakin a um hing, ken um mahmah hing. Tu zingsang phalvak thungen a pai teng hehpihtakin ang dingsin vua le bangzah phan na hi vua. Phalvak thungen kuateng kuateng ding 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 kisuang lote Pa Thang Pu tawh. Thangno zong maw, airport pan Muanlal Khaino. Khutbetna pia ziahziah nei guai. Nu Dim. Na ding lai, na ding lai. A khaici ve cin uh. Khat, nih, thum, li, nga, guk, guk maw. Sagih, Sia Thang Tang pai a. Pai lo maw. Tu zingsang. Kan khutbetna nasiatakin pia khawm ni leh. Beng ziahziah, beng ziahziah, beng ziahziah. Halleluiah, halleluiah. Anpal. Tunin anpal thungen a pai a tate Topan thupha pia ta hen. Na tu kik vo leh, nakpi tak lungdam. Kei zong tu zingsang na kihel zo lo. Ina, Topan anpal thungen teng a lamdang ina, mawte, i pawlpi a ding ina, anpal hi ngiat uh ci ei. Amen. Korea pawlpite khanglo i cih pen, zingsang khuavak ina, biakinn ah lui ziahziah uh hi cih pen i zak hi maw? Hi na tua ahih manin ah, thasan ni, i lungkham mah semsem na zong biakinn tung semsem ding. Halleluiah. Kei zong tu zingsang laklawh. Zani zan a kipan a Topa ka dangtakna khat hong kibehlap in. Tu zingsang na i ket leh cingta mawk ahih tak ciang pai man nawn lo hing. Topan thupha hong pia ta hen. Pawlpi mite a dingin en i pai man loh hang, khat le nih in Topa maipha na zong uh ahih manin, i biakinn ah koikoi na tu zongin ah, na lungkhamna, na lungzinna Topan thei ahih manin, lungkham pipi mah in, vangik pipi mah in hong pai in, Topan hong domzang ding hi. Halleluiah. Mihing khat le khat i kihuh theih tawm mahmah ahih manin, ahi zong Kha Siangtho ken um mahmah in, gum ngah kitel thei lo khawng zong pawlkhat om. Lung zong kia mai thei. Na tutna munah siate hong gensa a kitel zong Kha Siangtho hong gen thei hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah, tu zingsang eite laizang ah hoih ngiat Kha Siangtho, i khituite kang thei loin hong taksak khangnote, khuaia timte phatna lasakna, Topan i cih taka hong itna thakin hong phawksak zel. Halleluiah. Tua bang Pasian a neite hi hang aw, lungdam mah si ung. Ka tun nading uh, ka lungdam pen hun uh a ka tun nading mun uh, ka dah pen hun uh a ka tun nading mun uh, Topa ko nang hong nei hi ta zen. Halleluiah. I lungsim tawng panin ah, i kha in ah tua Topa tungah lungdam ko in ah, i Topan zong nuisan hong en ding hi. Halleluiah. Ko siate ka na tentan kahna uh pen Pasian a nuisak zo pasate hi in. Tuni sun in ah i Topa maitai taktak ding hi cih ka sungah Topan hong telsak hi. Halleluiah. Nang hangin i Topan biakpiakna i lui tak ciang, aw, ka it ka tate in ah kei maipha hong zong in ah ka khephung ah nuamsa uh. Kei zong ka lungkim ei. Halleluiah. Kei zong angtang ei ci-in ah maitaisa in ah hong en ding ci-in ah ka kha muang mahmah hi. Topan mimal khat kim thupha hong pia ta hen. Khai leh, hih pulpit tungah i ap nai loh ni li ni zan khawng a zong thu i ngetsak pak mate. In ah i thunget i man tak ciang a thu i ngetsak pawlpi hong ki-apte maw, hehpih takin ah na om uh leh kisuang het loin na min uh ken na ciamteh nawn kei kha ing in maw. Hiah Khaino thei lai ing in ah, tua lo a dang i om leh zong, khun nung lam pak mah uh dia, Khai nang lam pak uh, nang zong an pali pah ci. A dang om leh heh kisuang vet lo na lam vo. Bang hang hiam cih leh pawlpi mite in na mel limlim uh hong mu le uh zong thupi ahih teh maw. Nungkal khawng ah i ap, pulpit mai-ah kidingsak kha man lote hehpih takin ah hong pai vo leh, tun hong pai vo leh maw. Khutbetna tawh muak ziahziah ni guai. Khutbetna tawh muak ziahziah. I mel mahmah kitheih ngiat ding, kimel theih ngiat ding maw. Pawlpi sungah unau sanggam khat suak ding manin a tuang kah tawh khai. In ah, hih lai mah form hong pi a pai leh Cing Suan Nem. Cing Suan Nem. Tua khit tak ciangin ah amah pen Vaivet pan hi. Sia Gen Pute khua. Nem. Cing Suan Nem om hia leh? Ok. Om lo maw? Form hong ap kua leh? I worship sunga sabuai tuan a kikoih hi maw? Aw, Thuam Tuang maw? Thuam Tuang, Thuam Tuang koi om na? Aw, na naseppihte maw la om? Off day ngah lo maw? Aw. Lungdam ei Khual Tawng. Tung nai lo hin ci ei. Ina. A dang om nawn lo maw? Khai, Khai le na min mai bat. Cing maw? Khai le Cing bek om. Ina, ni thum ni ai kei le siate na ko zum han khawng zong ka let khan ziauziau om maw? Pawlpi a hang ina, ko bekin hong thei kha leng hoih lo ei cia maw? Pawlmi ten zong, i pawlpi mi khat hi ei ci ina, mun ah tun i kimuh tak cia, ei nang zong ZCA pawlpi na hi maw? Kici a um thei mane, kisuang lo ding a hang ina, i Kawlgam sia lua ahih man ina, tu sung teng pen hong tung peuhpeuh, a i thei dandan a kilet khan phawphawt hi hang maw? Om nawn lo maw? Om nawn lo maw? Bang e. Sanhuai. Sanhuai maw? Sanhuai hong pai uh leh, Sanhuai. Sanhuai. Kisuang lo tak hong pai phei. A dang zong om lai dih vo. Hong pai dih vo, hong pai dih vo. Pawlpi mite hong mu nuam ei maw? Hong pai vo, hong pai pak vo. Sanhuai. Khai nang lawm pen kikhawm lo maw? Ok. Sanhuai tawh Cing tawh Khai tawh amau teng thum bek maw leh? Phamawh kei leh a dang teng i kusa phiuh cinin maw tawh. Siate upate hehpih takin ah, siamahte hong kahto un la maw tawh. Mipite thupha piakna nei khawm ni ei. Na min no, ken bel a min no hong sam ziau. Sanhuai. Deih Cing. Deih Cing. Khai No. I lo thei dia le guai. Sanhuai, Deih Cing, Khai No. Hih lai a lai lam ngeih phei vo leh. Khangno. Topa dinga khu velvel ding mate. A kuang ziahziah ding Topa in khangno sitset hong puakna pi tak lungdam hi hang maw tawh. Hih na hehpih takin ah hong khuk dinsak un la ko thupha piakna nei nung maw. Mipite na khutte zal phen i sanggamte i naute thupha piakna nei khawm ni. Halleluiah, Topa Pasian lungdam ung. Topa tuni in ah ZCA pawlpi tawh khut kilen dingin ah nong puak hih lai munah na tate hangin ah tua lungdamna kong ko hi. Pawlpi ah hong ding man lo hi ta leh Topa Pasian, o, ni li ni zan a ka letkhante uh ahi zongin ah Zoom khan ah kiletkhante a kipan mimal khat kim a neu pen a lian pen hong thupha hong piaksak ta in. O, Sanhuai ahi zongin ah Topa, Deih Cing ahi zongin ah Khai Note tuni in hong om theuh ahih manin Pa Pasian thupha hong piaksak in, hih pawlpi tawh hong kizopna uh hangin ah, o, a lungsim a kha pumpi uh dam in, na hoihna tampi a muhna mun uh hisak ta in. Pa Pasian in cidam takin ah Malaysia leitang nong tunpih mah bangin ah, a om lai ding hunte ah zong Topa masuan a mabante uh zingvaite hong ompih inla, a diakdiakin sih theihna, man theihna, kimat theihna, ki-en theihnate lakah na tate nuntakna hong kepbitsak ta in. Lawhcin daupai gualzawhna lianpi hong piaksak inla, a nu a pa sanggam u le nau inn lamah omte uh a en zo kik ding na tate tungah na hehpihna thupha hong kicingsak ta in. ZCA pawlpi tawh hong kizopna uh hangin ah pawlpi in zong thupha ngah ngiat in ah na hoihna tampi ka muhna hong hisak ta in. Amaute in zong Topa hih pawlpi tawh kizopna uh hangin ah a kha lungsim taksa pumpi uh ah damna, o, lei thupha kha thupha a sanna mun uh biakpiakna hong luisial un ah cih theih nopsakna thupha a ngahna mun hisak ta in. Jesu min tawh na tate thupha pia in ah lungdam takin ah ka sang uh a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Amen. Khutbetna pia ni ei guai, i sanggamte hang nakpi tak lungdam hang ei. Den ciangin ah siate tawh inn tungah kimu ni maw? In ah siate tawh inn tawh tukhawm ding. Tuate lakah, teng lakah hong ding lo zenzen i om le zong maw? Siate tawh kimu nai lo peuhmah siate tawh na kimu un cih tua kizasak pak nuam hang ei leh. Khai leh nakpi takin ah lungdam hang. Neihsa kaikhawm ding, biakpiakna lui nuam ahih manin ah a mai-ah hong pai un la maw tawh. Neihsa kaikhawmna nei ni leh. Tuni Pa Khing hong suang Nu Cing Lam Dim, Pa En Mun Lian, Nu Dim Mual Bem, Pu Du Lia Cing Cing te unau. Upa teng kithawi sungin i pawlpi Topa in thupha hong pia in, a leng zong kibehlap, a leng lai ding zong om in, appointment te zong hong a ka kisot ziahziah om maw? Pa Kham Pute bang pen May kha 11 ni hong lensan ta ding uh maw? Yah Zo Lia Sa Sante mate. Hi in ah San Sante. Hi in ah an nekpih nuam khawng na om uh leh na manmawh un. A hun nai ciang kingah zo nawn lo thei mate. Tua ahih manin ah kigen khol hi hang ei. Tua lo maban tawh ang kisot honpi khat om ta. Hi in ah Ahi zongin ah ei om laiteng Topa na sem ding. Halleluiah. Pangkhawm ding. In ah lungkia lo ding hong tung thakte zong. Tua ciangin ah khat nong pulak lai ning ei. Nungah ka vak un ah kum 11 a ngah khit tak cia UN khat a ngah pan nidang a hiah i pawlpi min khawng tawh bawlung khawng sui a mate, khangno hun khawng kikhawm den, Munkhai. Mate Munkhai. Pam a pat kipasa sem pen in ah. Amah zong pongman UN siauhnate pan a kat ngah e. Zan hala maw. In ah tua i phone khawng hoih tak i let ding mate. I file khawng tawh hoih tak i Gmail khawng i check zel ding thupi sa i ngei maw. In ah sapna ngah maw. Sapna ngah i tak cia a va pai leh a kihona lak in ah kongkhak a ten na lutsak. Lak thei kei leh hong lutsak lo ding ci mawk ahi ve, tua zong announcement khat hi ei maw. UN ten sap peuhmah leh na kihona delete lo ding. A minute zah khawng hoih tak ciamteh ding. Tua khit tak cia message khak leh kem lian ding. Tua pen na zum na pai tak cianga kongkhak a lak ding. Tua lak thei kei leng pen hong lutsak sawm lo hi ci ahi ve. Tua lak thei lian ahih cia ko minute 1 khawng kiho ung UN te tawh hi hi ka kihona uh mate. A message ngah lo ahih cianga tua tawh a lut phei leh kat ngah maw. Tua ahih tak cianga hong tung thakte zong lungkia kei un. Tua i sanggampa zong kum 11 tak ngak mawk e mawk e zong a lai peuhmah. Topan na lungduaina thupi sa hi ci-in ah mate. Hi in ah lungkia lo ding, Topan thupha hong pia ding hi. A om laite pen Topan lampi hong honsak ciat ding. Khai leh i piakkhiat ding i neihsate i khut ah hum in ah i biakpiak nadingin a ken apna i Pa mai-ah nei ning ei leh. Topa lungdam ung, tu zingsang nong it na tate nangma khephung hong tungsak in, biakpiakna hong luikhawmsak in ah, leitung hun sia mahmah, sih theihna, nat theihna, aw Topa lunggim sintawlna tampite lakah na biakbuk siangtho hong tungsak in, ka vangikte hong suahkhiatsak in ah Topa, na hoihnate hong musak in, nong it mahmahna a thakin nong phawksak man Topa na tawh lungdamna hong ko ung. Kal khat sung tawntung sepna, bawlna, sungtumna, pusuahna ah thupha hong pia in ah Topa, aw Topa na ka neihsa ka lamsate hong pungsak in, cidamna ludamna thupha nong piaknate hangin ah, tu in ah nang a dingin ah biakpiak nadingin kong kenkhopte uh Topa nangman a thakin thupha hong piaksak ta in. Sawma khat tawh nangma maipha hong zong khempeuhte na kamciam om bangin na vantung kongkhakte hong inla, thupha tampi na piakna Topa, aw nangman teci hong thu ta in. Mission nasepna tawh Topa nang a dingin hong khenkhia na tate, Topa nasem nuam lo gam le minamte mangthang ding ci na hih manin, nangma na a sem nuam, khamangthang a zong nuam Topa, innkuan bangkuan mimalte Topa, a khanggui ah thupha hong piaksak inla, damna hong piaksak ngiat ta in. Topa Pasian, anpal tawh biakpiakna hong lui, na maipha hong zongte, na kamciam om bangin a dim let Topa, aw Topa na thuphate tawh nangman hong thuhsak kik ngiat ta in. Pa Pasian, inn tungah itna banzal tawh ahi zongin ah, tua ka kaihkhop ding uh nipi pongman sumpi donghu dingin ka kaihkhop dingte uh zong a khia a kipiakhia na ta mimal khat kimte, na kamciam om bangin cimawh meigong tangah daipam a huh mite in kei tungah hong pia ahih man kimtakin ka loh kik ding a ci Topa, tuni-in na hauhna tawh kizu in, na citna tawh kizu in ah, mimal khat kimte tawh na dipkikna Topa hong musak ta in. Pa Khing Suanna tawh biakpiakna hong lui na tate, Nu Cing Lam Dim ahi zongin, Pa En Muan Lian, Nu Dim Mual Bem ahi zongin ah, Lia Cing Cingte unau, Pa Khing bangin a nuntakna uh nangma sungah a nosuak tawntung dingin na tate thupha hong piaksak ta in. Biakpiakna dingah kong luikhop khempeuh tawh na minthanna, na vangliatna ka muhna uh, na tate kisemsem in nangma hoihna tampi ka muhna uh hisak ta in ci-in, Jesu min suang na khut kuak muan hoihsak kong ap uh a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Nuam hang ei leh. Lo lai a, a hoih uh lom. Piakkhiatna kihel mimal kim Topan a gah hong musak ngiat ta hen. Halleluiah. Leitangah hoih a kia khaici manpha banginah Topan mimal kim piakkhiatnate thupha hong hisak ngiat ta hen. Tu-inah Pasian kammal ah lut nuam i hih maninah pulak ngiat ding hi hang. Hinah ei hanginah kiangate nawngkaisak lo a. Amen. I lawmte khoihkhoih lo ding, kihoho lo ding, i khete i mai-ate tutna khong tawh loklok lo ding. Aina, i vekpi inah dingkhawm inah, Pasian kammal i muak nadingin a mate a zang ding Kha Siangtho le a tanu Siamah Cin khutbetna tawh ngaih phatakin a beng ziahziah ding hi hang. Halleluiah. Ei teng hong kimuhkhawmsak hong makaih i Topan minthanna le pahtawinate tang masa ta hen. Lungdam mahmah ei maw, na na tu po le. Hi, dente aw. Dente gen ni ha. Nak lungdam lo mahmah ing i pawlpi. ZCA biakinn ah kei pen lungdamna thute puak thei ding le note hong hawmsawn ding tetti pang thei ding hun pha hong ngahsak Topan minthanna tang ta hen. Hun hoih hun pha hong pia hun hong ngahsak i upate in zong Sia Lian Bawi mahmah zong Topan thupha hong piaksak ta hen. Nakpi takin ah ka lungdam mahmahna tam lo mahmah, i thute i late zong i lung bang zuang. Mate i khualamte kiphawk zungzung i neu lai hunte, biakinn sunga hih late khong, i sak ngutngut, Jesu in kei hong it hi piandang luasa, hong itna piandang luasa i cih ziahziahte. Tuni-in ah i vekpek in ah i tengin ah Topa hong itnate phat ziahziah in i kam tawh ama hong itnate pulakin i lungsim khempeuh tawh Topa i phatnate ka zak ciangin kei bangin thu gen nawn kei leng hoih zezen. Maw, tua teng tawh ciah leng bang pha zo cih dana ka lungsim a ngaihsun maw. I tha kingah lo khin ta. Worship te zong Topan hong zang semsem ta hen. Khangnote zong Topan hong zang semsem ta hen. Ko Zangkong ahi bangin ei pau tawh gupna gen ngei lo ka hih man kum 30 tawntung mate. Ka lungnap dam lua tuna hih i pawlpi sungah thumvei gen ta inah, ua lai-a combine mission ah, hong kisam inah tua tengah mun khat ah va gen. Halleluiah. An duh tui duh banga na kiduh ta hua lai-ah zong mate ka lungnap dam lua inah, Khamangthangte zong hong kibehlap Topan minthanna ngah ta hen. Note hong panpihna hang, i nunglam pan inah thungetna tawh hong tawsawn inah, i kipanpih kawikawinate inah i sepkhop nate hang inah Topa nakpi tak inah, kei hong zang hi cih mate kei pen a hawmpi hi lel ing ahi hang inah i Topa hi thugen ding. Halleluiah. Kha Siangtho thugen ding ahih man tuni inah i thulu dingin bang ci hong teel ka hiam cih leh na buk mun khan in cih hi ei maw. Halleluiah. Tuni inah Topa i cih takin Topa itna bek a lungngai a, Topa maipha a ngah mite bek tham lo inah, Kawlte inah pen miatmau daw auhma ni buh. Mete Kawlpau ah miatmau daw auhma ni buh. Pasian i hong makaihna sungah, Pasian maipha ngahna sungah eite a omte i hih manin Topan minthanna ngah ta hen. Nakpi takin ka lungdam lua inah ka cih dan ding zong thei lo inah mate. Topa aw ka lungdam lua i cin khitui luangluang lel hi mate. Topa tungah lungdam kong masa ni. Lungdam lua mahmah ing ei Topa aw, tuni na kammalte, na buk mun khan in cihte Topa nangmah in nong teelsak a Topa. Tunah Topa na kammal ka simnate tungtawn vuah Topa aw, nangma thu ka lungngaihnate vuah tuni in ka buk mun uh a khan tek thei dingin Jesu min tawh thupha hong pia ta in. A lamdang tak a neu pen pan a lian pen dongin a Topa aw, buk mun khan in tucip nawn loin Topa nangmah a na sem thei dingin thupha hong pia kim ciat ta in. Aw Pa aw, nangmah in ka hun sung uh a kipat a kipan a laizang a tawp dong naupangte hi ta leh hong nawngkaisak bangmah buaina om lo dingin Kha Siangtho nong makaih ta in. A kipat a kipan nangmah in hun hong zang dingin ka Topa i Jesu min tawh lungdamna kun Kha Siangtho huhpa hong sam ung Topa ka Pasian aw. Amen. Isaiah a lian 54 maw. En masa ni, Isaiah a lian 54. Na buk mun khan in cih i vekin i simkhawm dia maw. I mu kim ciat ta hia? Isaiah a lian 54 a neu 2-na ah. I mu kim ta hia le? Mu kim ta mete. A kituakin sim ni. Na buk mun khan inla, na khetphim puanzelsak in, cilmawl kei in, na khaute sausak inla, a khetphimte khenkip in. Halleluiah. Halleluiah. Na buk mun khan in. Bang buk hi ding ahia le? I upna maw, i upna buk. I biakinnpi, i upna, i buk munte i khan dinga, i khetphimte i khetkip dinga, i puante zalkhia ding cih Topa deihna hi. Halleluiah. Na khaute sausak in ci lai mate. Tua Topan minthanna ngah ta hen. Tuni-in ah i puan buk mun a zal zo dingin Topan thupha hong pia kim ciat ta hen. A lamdang takin ah Topan tuzan in ah hong hilh in ah, puan buk zal cih ciangin ah ka ngaihsunsun a, a lamdang takin ah Pasian kha hong tung leh aw, ka puan buk munte uh ka vekun hong zalkhia leh ung, Topa leitung thakhat a kidim ding hi ve ung aw cih Kha Siangtho in hong mukhiatsak ahih man Topa min phat masa ing. A masa in ah i upna sungah khangto ding mate, khangto lehang a lulu a kizal hi lel hi hang. Halleluiah. I upna sungah upnate khangto in ah mate, kiamsuk hi lo, khangto. Halleluiah. A khangto hi ngei kici vo. Topa aw, a khangto hi ngei kici ni e. Topa aw, a khangto hi ngei. Nambat nihna ah lametna nei-in a khangtote. Halleluiah. Halleluiah. Tua khat, tua khit ciangin ah a thumna ah ci leng, a khangto dingin geelna nei dingte. Halleluiah. Halleluiah. Nang le kei a khangto den dingin Topa in ah thupha hong pia kim ciat ta hen. Nambat lina ah upna kipin sem tawntung in. Halleluiah. I upnate kipsak den ding, huih nung le gensiatna tung le hoi dawidawi cihte mate, tuate a om nawn lo dingin mate, kua ana hoi ngei, kua mahmah hoi ngei lo mate. A nungzuite, Jesu nungzuite, ahi hangin a khat khat, khat le nih nan om maw? Noah te khawng hoi ngei vet lo, min ko sia, Noah in tembaw a bawl laitakin ci leng, lungua nan a hoi vet lo, mite in ko, a tembaw tungah ek khawng tha uh mate, tua ekte pen a vek sisek a siak khit keuh keuh mateng, meima nei uh in a tua a simmawh tengteng a ci tung vua meima dim in a, tua a meima teng khempeuh a siak khit keuh keuh mateng pen lungua a natnate uh dam lo ci ta zen hi ve aw. Tua ahih ciangin mi khawng simmawh ding ahi lo mate. Mi khawng pen lungua mukhial ngei lo ding. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh eite pen Pasian tate, Pasian maipha ngahte, a khangtote i hih manin, eite pen thupha ngahte, i puanbuk mun, i munte tanzausak a, zalkhia a, i puanbukte zalkhia a, tua ciangin ah i khetphimte khenkip mate, i upnate a khenkip den dingah a tate hi hang. Tua kia bek hi loin ah i khaute sausak ding. Halleluiah. I muhnate hih tan khawng tomsak beihboih lo ding maw, saupi taka i muhnate. Halleluiah. I muhnate a sausak dingin, i muhnate a tangzaisak dingin Topan in i mal kim ciat a thupha hong pia ta hen. Lungdam cih takin lungdam ning, hih zah taka Pasian it ei pawlpi in a om pen mate. Ka lungdam lua mahmah hi. Topa in a lamdang takin ei a tate hong teel ngiat hi hang. Halleluiah. Ka lungdam lua, kei hong tetti neu khang pang leng maw ka neu cih la. Hih lai-ah nupite nau puang pai linglengte uh ka muh ciang ken ka neu lai phawk lua in ah, ko pen ka nu le ka pate pen dawi bia inn a om ngei lo, sun thapai a lo lai bekbek a omte nipi ni nangawn tang lo. Inn ah dawi bia a om uh ahih ciangin ko pen tua banga Pasian thu hong makaih ding om lo, ahi hang ka nuno pen, i khuapi ah ci leng, kei Tuimui khuateng ci leng Lianbawi maw, Ngaihmuante maw, Ngaihmuante pi in ah kei hong pua in ah, ama tanu ka lawm ning, Nem Ngaih Ning pen kei tawh kigual lian. Kei tawh kigual lian, kal khat bek a kihal in ah kei sawk masa zaw. Tua tawh pen kei pen a angah hong pua in, ka lawmnu pen a nungah pua in biakinn ah hong paipih den hi. Tua hong nusia khinsa ka nute khawng phawk in ah, Tua banga ka nu, ka nu no inah, ka nute inah Pasian phawk lo a om uh hanginah, tua bangin ka nu no in biakinn mong na tunpih den inah, kei pen ka neu cil a kipan Sunday school na na kah kha hing. Halleluiah. Ko innkuan sungah, ko unau teng sungah kei pen mi hampha penpen. Halleluiah. Mi tul a then lakah zong kei pen thugen ngam nu hing. Topan minthanna ngah ta hen. Bang hang hiam cih leh ka neu cil a kipan Sunday school ah, Sunday school kah teng lakah zong kei pen thugen hang kiteng masa den. Halleluiah. Sunday school te lakah kei pen a lamdang takin Pasian in zong ka neu cil a, ka uten zong gengen e, nau nang zaw, Cin nang zaw Pasian in teel hi ci den kei mate. Ka neu cil a kipan Pasian thu uk den inah, dawi biakna sung pan hi in khatvei ka nute, ka pate na kithoihna hong bawl uh inah, tua kithoih cianga pen singkung sa tu inah a dawn bang sui zim ziuhziauh zizen inah, deihtaka hum ci inah, siamputen deihtaka hi ci inah phuisam kawma, ahi pen uh ken zan cianga, nitum khit cianga pai khian ken ka heh suak luai cia. Tua a bang khat sung khawng vua, a singkung khawng vua, buhsih khawng banga a tuamtuam khawng khai nei nuin tuate khawng mudah in, hi a dawi biakna mahmah mudah a luang cin bot khia inah, tua khawng va pai khia si me maw, ka hai cih taka hai, ka pate heh, ka pate heh cih taka heh uh cih dan mate. Tua dan ka neu cihna, tua dan khawng a om inah, hi dawi piakna, hi nat kukuaina pen bel deih vet keng ei cinah, ka va hih cianga Mungpi pa mate, ka papau bang na kheh lua inah, ka papau bangin bang ngaihsun zin na hia ci. Ka pate bel ko hong sat ngei lo maw, zong tua zah hong tai ngei lo. Ko unau pen ka ginat lo ha, bangmah ka theih lo ha, taina zong a thuak khol lote e maw. Pasian hehpihna tawh, Pasian ka neu cil vua kipan inah, thupha hong na pia to inah kei pen tua banginah Sunday school pan na khangkhia hing. Tua khit tak ciang Sunday school a khangkhia, khang toto. Sang ka kah uh cianginah lawmte pen sang kah zo lote a inn simin thu va ngetsak, lawmte pai phok ci, kei makai pahpah. Thu ngen ding cinah, sang kah zo lo khat om le thu ngen dinga pai pah. Inah ka lawmte in hong zui nainai sam uh. Tua khit tak cianga, tua banga khang toto inah kei zong gupna ka ngah khit ciang ci ni, mente 1979 kuma kei March kha, mate March kha 15 ni a kei na na piangthak. Inah tua Jesu Gumpa le Topa na na sang inah, Jesu Gumpa le ka Topa ka san khit ciang inah pen, i pianthak ma a i sep nawinawite tawh hong kibang nawn lo. Sun le zan a pen khuzen a Pasian thu bekbek kilungngai ta, ka nu le ka pa pianthak nading bekbek thu ngen. Thu ngen ngen, thu ngen ngen inah, hi thei mahmah lo, piangthak thei lo, kum 10 sung thu ngen inah ka unau teng unah ka om uh a, tua khit tak cianginah thu ka nget uh cianginah Pasian inah kei pen ni 40 sung antangah thu ngen inah nitaka an khat vei bek ne. Lo kuan leng zong ka nute muh loh kal a sun an bel guak sim samsam zenzen inah, tua cianga inn khawngah pawkik zel cih khawng khat vei le lo khaw bua zel cih khawng, sun sunga pen thu ngen inah khaw inah sun an nek sung tenga thu ngen in tua cih loh pen lo kho kho ve maw, lo kho kho, lo kho kho, lo kho kho, tua banga ka nute le ka pate a ding thu ngen ngen a ka om cianga ni 40 a cin tak cianginah, missionary nasem khat mate Sia Meng Pau a kici, tua hong pai inah ka nu hong genpih. Tua khit tak ciang ka pa leuleu pen Pa Khup a kici mah mate. Ei Zomite mah, amaute pen Pasian in zat cih taka a zat mate. Pasian in nakpi tak a mi zat mite hong puak inah hong kikhel uh, ka pa bel li phian natna tawh hong sam sese mate, a lungtang khauh lo mahmah i ciam a. Tua bang dan inah, kote Pasian inah hong na zang to inah, tua kia hi lo inah, kote pen ka pa inah khangno tam mahmah lai hi ciang maw tu laitak. Khangno tam mahmah lai hi ciang khangnote lakah zong gen nuam lo mahmah ing. Ka pa inah bang ci hiam cih leh a sih ma inah, tua Nemte unau pen Khanlunte mate Mungte a vek vuan kikhawm in la sa pahpah ve hong hawh leu dap tunga mei kiang kima la sa zoizoi in a Lai Siangtho tang en loh khawng gen ziahziah. Tuate a muh cianga ka pa lungdam in a khat vei nui hiauhuam in, pa banga na nui ka cih leh, Pasian ka thungetna dawng ta ka ci daw, dawng nai kei ka ci daw cin ka pa hong nui hiau a tua hong gen khia e. Pa bang thungetna ci phei pah bawh phei pah in a ken ka thunget thu ka nget le maw. Ka neu, ka khangno lai peka thu ka nget pen, Topa ka Pasian aw, tu le ta ka neih a, ahih leh ka tu ka tate khempeuh nangma nasem lian hisak in cin thu ka ngen hong ci, halleluiah. Tua ka pa thungetna hangin tun kei hih lai mun ah hong dingkhia thei hi ing. Topa in minthanna ngah ta hen. Tua hi ciangin nu le pate nakpi takin kisam hi hang. Tua tuni dongin ah mate, ko unau teng bekbek zong ko khua sungah, ko beh sungah ci neng, hih banga Pasian nasem a kipia khat zong ko behte om vet lo mate, hih la ka ni man bangin thei ding hi lai maw. Ka ni man bangin zong thei in ah, ko unau teng pen Topa nakpi takin tuni ciang dong Kawlte lakah, minam kim lakah mate, thugen dingin hong khahkhia hi cih mate. Kei pen tan 4, ka laitan tan 4 hi in ah, a hiang ka pianthak khit ciangin ah, nakpi takin kipiakhia ka hih manin ah, pawlpi sungah hong kizangin Sunday school ah numei lamah, khangno lamah makai to ziahziah lel a vek sisak a. Tua banga sep theihna tengah mate, pang to ziahziah lel ka pastor pa le nang tua tengah pang ding, tua tengah hong ci den ahih ciangah, nang tua ciangah leitung khempeuh Zangkong ah voisa khawng hawm ding, leitung khempeuh hia Kawlgam tengah vak ding khawng hong ci e maw. A tu lai thei lo pipi bang va vak ding ka ci. Thek nono te hawm ding veng cia. Hawm thei lel ding lai, lai thei kisam sese lo. Hong ci na, a tua thek nono na cih banga pu ka cih leh, tua thek nono i cihte pen maw hia lai gupna thu a kigenna a ki-atnate ci na. Tua dana hong ci to ka pastor pa i zupa zong pih sungna keimah hing ci. Ka pastor pa Gin Khan Kham hi na. Tua hi na hong cihnate ka phawk kik a, tampi tak ka phawk a. Tua le ka neu lai-a ka nu hong puakpuak tu na note pen, na tate uh na liang uh kham mahmah ding, na tate uh na puakna Pasian thupha hong pia in ah, ta le nau teng zong ka et et ciah gawng khat zong om lo maw. Thau kihkeih, thau kihkeih in ah. A thau kihkeihte mah tawh diang, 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 diang uh hi tengah naupu kingkeng in thungen in lam, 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 lam uh lamdang san uh a gen thungen, thungen kikhop banga mate hong pai teng khempeuh. Aw, kei ka nu in ah, ka nu no in ah, ka lawm ning le kei pen a nung le a mai-a biakinn ah hong paipihpih pen mate. Tuna hih lai-a naungekte zong amaute Pasian nasem lian ding hi cih hong musak Topan minthanna ngah ta hen. Na tate uh a veksik teng hong paipih nupi teng khempeuh zong Topan thupha hong pia ta hen. Ta a pua nai lo a, a gil sungah a om kiukiute zong Topan zang lai ding hi. A gil sungah a om kiukiu tawh hong pai kengkeng tu zong tu zo nawn lo a, a kingai mun khat a kingai kiukiu a, Pasian maipha zong Pasian tate khempeuh Topan thupha hong pia ding hi. Nakpi takah a suakkhia nai lote in zong Topan nasem lian suak ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi tak ciangin nakpi takah i upna teng khangkhan in ah lungmuah hoi lo puk lo in tangtakin i mai-ah Jesu en in pai ni cih unaute kiangah tua hong hanthawn nuam ing. I buk mun khan ngiat ni. I muhnate tangzaisak ni. I pawlpi u, i pawlpi makaipa, i Sia Lian No, i Sia Lian Bawi, i Sia Lian Bawi pen, tua bangin hong mei. Kei ka lungkia khong i ci kha kei ni. I lawmte khan tuang ci ka lungkia i ci lo ding ah. Aw, aman tuang ci khang le a nung pana ei a tawsawn dingte. Halleluiah. I upa teng hi tengah Sia Thang Tate, Sia Mung, Sia David Mungte a vekun. Hi san taka numei makai teng mate. Numei makai ten khat vei in ah numei nupite tanga thu hong gen pen in ah, makaite aw, na khut ah kham le Aaron bangin hong dopsak dingin hanciam ung ci. Tua Topan minthanna ngah ta hen. Tua a ci numeite in a dom zo takpi ding a kampau uh tawh kizui in Topan tha dim ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Lam khangluite na lam khang sik khial om lo ci mawk ai ve maw. Khat veivei kipau khial thei ei mihing i hihna tawh mihing i lai vantung mite la hi lo hang a, Pasian la hi lo maw. Tua hi ciangah ei a tate pen hih i kam mahmah zong Jesu kam, halleluiah. Piangthak khinsate Jesu kam. Na mit zong Jesu mit tawh a mu ding. Halleluiah. Jesu muhna tawh Sia Lian Bawi mu leute cik mah cia telkhel lo ding. Halleluiah. A telsiam ding Topan thupha hong pia kim ciat ta hen. Tua khit tak ciang i mit mahmah tawh Sia Thang Ta a nuntaknate, aw, Sia Thang Ta hoih semsem ei. Nu ei, hong makaihnate nuam semsem ei. Na ci uh leh tua Topan thupha hong pia semsem ding hi. Halleluiah. I theih lohnate, a hoih lohnate, nengcik a hoih lohna, nengcik a cin lohna khat, ka cin lohna khat nong muh peuhmah leh ei tua ci deuh aw. Ken tuni a thu hong gen in ah, tua na ci kha ve leh, tua hong ci kha ci ei nong ci uh leh kei deih taka kibawl pha in Topan thupha hong pia ziau maw. Ka nuntakna tua bangin eite a kibawl pha ding. I va gen khiaukhia in simmawh kampau hi lo in ah itna deihsakna tawh ama kiangah va ci khiankhian leng tuate ei i lawmtakna sungah ei worship te hi zong numei makaite tua bang vive dingin ah Topan i mimal kim ciat thupha hong pia kim ciat ta hen. Tua hi in ah i veka kihuai diamdiamna in ah Jesu lungsim hong sunsak a ei i muhna i ngaihsutnate Jesu khuak a neite. Halleluiah. Jesu mit a neite hi hang. Jesu mit hi ta, halleluiah. I kam Jesu kam hi. Kam hoih lote pusuak ding ahi kei hi. Halleluiah. Mite nuntakna a piangsak ding kamte a zang dingte i hi hi. Halleluiah. I khutte in Pasian na bek a sem ding. Halleluiah. Na hoihte bek a sem dingte i hi hi. I lungtang sung nisimin kei Topa adingin bang ka sem ding aw, kha mangthangte bang cih leng ka mang ding ci-a a ngaihsunsunte i hih nading Topa in i mimal kim ciat thupha hong pia kim ciat ta hen. I khete in zong Topa khe hi. Halleluiah. Jesu khe hi. Halleluiah. Jesu totsa lampite a tawn hi hang. Mun khatah hong kisimmawh mah ding hi. Tua mun sat takte nakpi takin na upna den in a ka cih mah bangin la, upna tawh dingkip in, mate, upna tawh nakpi takin ah na sem in, upna tawh i dinkip nak a Jesu en gige in ah Jesu mitsuan a i pai nak leh cikmah, cikmah ciangin puk ngei lo ding. Halleluiah. Tua bangah a paisuakte bek Topa in thupha pia a, Topa maipha ngahte hi hang. Topa in i tan kim ciat dingin thupha hong pia ta hen. Tawm kha khat maw, Kawlpau khawng a thei lo hiam khak leh. Cuma no a tetta ma suru sin no. Cuma no a tetta ma suru sin. U song ne lu dui a lung gu. A kung lung saka na thong ya me. Nau pi do tu do gu lung mo saka. Ta khon piau lu sin. Cuma no a kung lung halleluiah, halleluiah be saka na thong bu be. Nau pi do ma tu do ne ne a zo ne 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 saka piau ni piau pung ni thai pung san ma kong bu su lu sin cuma do su tong chin a phin nau kuai ma su tong bu. Ku ni pan pu bu. Pali tat di phit ba de. Halleluiah. Halleluiah. Pali tat di cih ciang a mipite maw nu. I nu in zong thei lalinte mah Kawla om ci leng mah. Tua hi ciangah ei lakah bia i nu a tek pen ahi ve mah. Hi ci ki et ciangah Topa hoih lua mahmah inah. Hih lai-a kong pai ding pen ka lawp mahmah a, 2019 kum a ko pen. Hua Singapore ah tentan va kah, G12 tentan. Kei bel Zangkong pana gamdang ka pai peuhmah le bel Pasian min bek tawh pai ding. Gospel ai kei le tentan. Hi den se ve kei a pen maw. A masa penpen in a Jerusalem ka va tung uh a ka u tawh. Siama Man tawh maw, hih lai zong pai ngei maw. A thei ngei zong om nute. Siama Man tawh ka va pai uh a. Kei tan li leltak pen Pasian in hong zat dan mete lamdang sa lua e maw. Jerusalem te kumpipa le a zite ku maw, kumpinu le kumpipa ci lel ni maw. Hia pulpit tung hong pai inah, a ni tawm ni ciang inah, ni 15 sung tua banga thunget, leitung khempeuh i kipawlna thungetna va pai e ko maw. Ei Kawlgam kusa hong cih uh cia, Kawlgam mi teng ding va cih cia ko unau va ding tau teu tau hia. Ka Zo ni ku tawh va ding lenlan inah uan set tawh. Ama nong na zai zia zau kipak lo, kikhop tawp ciang hong zaih lai lai uh cih dan. Tua, ei Zomite bang zahtaka thupi hiam, halleluiah. I mel in simmawh huai mah le. I sunga Jesu in vang hong pia hi. I neih Jesu hangin mi thupi penpente i hi hi. I neih Jesu hangin gam khempeuh a tung dingte hi hang. Hi dena Sia Thang Tan ken hong gen nawn kei ning ka cih sim le. Na limbu nong bua hiang ci keu ka vaih cianga. Hiai. Oh, ken. Hiai pen ko di lo ka ci ci kai ve bua. A min pen di lo ka ci hi ziau lel. Di lo ka ci. Na ko lo mon na na tu photo neu kha den te o. Gen nai lo ding hi phot zenzen. Mihai penpen Cinno pen tun leitung kimvel ah pai ding hi ta. Halleluiah. Cinno tan li bek a ong lel pen Topa nong zang hi leh, hih cianga mipil teng khempeuh leitung kimvel ah ong zang lo in om ding hia? Na ngaihsun siam uh hia? Na tel siam uh hia? Kei pen Pasian hong zat ding, kei Pasian vangliatna tawh leitung khempeuh a pai ding na ci lel vo. Halleluiah. Nang na pai zawh kei leh zong na omna mun, na semte na omna mun vawh na seppihte Jesu nong it hi ve lawm. He, zi na zuaknate, sai na zuaknate vawh maw. Hua lai-ah mite pakan sil na hih pen nangawn ni khat nite Pasian in nang a sang pen ang lam ding hi, lungkia kei un. Halleluiah. Na lungsim uh neusak kei un. Ei, Zomite pen Pasian in hong lapsangte hi ngiat hi hang. Tua hi ciangin ah kei pen mi thupi hi hang, Jesu an ka neih hangin, Jesu hangin ah pen mi thupi ka hih ciangin ah kei pen Jesu hangin ah mi thupi upnate, upna tawh kip ding ah pen nambat li ciang hi ven maw. A nambat ngana kei pen mi thupi hing ci-in ah na kam sungah pulak tawntung in. Halleluiah. Kei pen mi thupi hing ci-in i kam sungah i pulak tawntung ding Topan deih hi. Bang hang hiam i cih leh i neih Jesu zong thupi lua ahih manin mate. Kei bang ci leng ka pianthak a kipan ka deih tengteng ah ka nget khempeuh tuni ciang dong ngah. Halleluiah. Hih lai kong pai nading zong sum pia khat zong om lo pen. Ni sagih sung thu ka nget ciangin ah, lawmte khat in a na theh ziau na hi ve. Lawmte khat in na theh in ah, tua zong ka dit kik ding hi lai Pasian in ah. Tua bang dit kik ding, dit kik ding ahi nangawn zong Topan hong ngahsak, Topan minthanna ngah ta. Kei upna tawh mate, upna tawh Jerusalem ka pai uh zong tua mah bangah upna tawh pai. In ah pia khat zong, ko neihsa khat zong om lo, upna tawh pai. Tua Jerusalem ka tun uh ciangin ah pen kei, tua ka pai ma neng cik nungtolh leng. Kei pen ka gilpi na, gilpi ki-at ding ci-in ah bawk. Hih niangtui hai khat nong dom zo lo ve, ka kawng na in ah, hia ka gil tawh kilet ci-in ah. Tua bangah om in ah, sikhan ah a pai din khat e. Sikhan ah ni nih ni thum khawng, ni thum, ni li ni, a ni li ni ding ciangah, en nawn vet lo ding, sikhan zong lak nawn lo ding. Ci zong ki-at lo ding, ka lawmpa zong at lo ding ci pah. Ka lawmpa zong at lo ding a ci ahih ciangah kei zong bangbang in ah, at kei lel mah ni, sum teng kua bei ding. Tua sangin ah Jerusalem pai nadingin zang leng hi lel lo maw. Sum i neih le zong, i ngah le zong tua zang zaw leng hi lel lo maw ci-in ah. Tua ka zat tui teng nangawn cu a vek sia pai in ah. Jerusalem pai ding ka lawmpa um kei veng aw, hong ci vongvong in. Mun khat ah va puk le te bang cih ding ci. Puk lo dih a dam san tung ni ngei cia ka kam tawh pulak e maw. Tua pen hih dai ah Pasian min phatnate ka muh ciangah maw, ken bang phawk ka hiam cih leh. Pasian min na phatphat leute kei zong hua lai va dam ziau ka hih ciangah maw. Bang hun a dam ka hiam cih thei vetvet lo, Jerusalem ka tun vua. Tua lam, lam, lam. Sun tua zan tua lam te nai cih mah bangah tate zong phawk kha lo na cih dan vua. Tate hihna nangawn zong phawk kha lo cih. Innkuanpih i neih lamte nangawn kiphawk lo. Ko bang ka nu nusia, ka naupang teng, ka naupang kep teng nusia, ka paisan uh hi inah. Tua le nopsa lua inah ka lawmte uh tawh kiho zelin, no nuam na sa uh maw ci, India te tawh, ko bel India phoih, India phoih a hong kikoih India te pana mate, a pai India te hong bawlsak ahih cianga. Tua le nakpi taka Pasian inah na hong semin bang kal a dam ka hiam cih thei lo, lam, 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 lam inah. I lam lam khit cianga kidamin mite na thu ngetsak vo cin hong samsam lai. Thu ngetna mun khat khit mun khat pai. Tua khit tak cianga, Kawlgam kusa, Kawlgam pana hong paiten thu ngetsak un ci zel, Syria galkapte, Syria gamgi a ka pai uh cianginah, Syria galkapte a ding thu ngetsak ding, Syria te thupha pia ding cinah galkapte zong a ding zimzim lele. Siama manin deih taka eng ka lei lut, tawh mate. Mangpau tawh thu ngen ziahziah hi cih ciah lamdang sa lua inah e. Hi ciah, lamdang sak tawh luan kam ka he hawi inah mate ngai inah. Nau lamdang pek mah in mate. Amau zong Jesu um pah le lut um zezen in. Tua bang dan dong a Pasian inah mate. Kicing lo pipi mah ang zang mate. Tua hi inah tuni ciang dong ka cihnopna, naupangte zong Pasian thupha pia lua hi ci. Hih lai lam keukeu inah Pasian min pha a neu a lian a Pasian maipha i zon. Topa aw, Jesu aw, nang hong it ing i cih zungzungna inah i ma khempeuh a vanna hi. Halleluiah. Jesu aw, hong it ing a cici den dingin Topan thupha hong pia kim ciat ta hen. A ci thei nai lote zong a ci den dingin Topan thupha hong pia kim ciat ta hen. Na mate khempeuh hong kihong dinga gam thumna ciang a tung nai lote zong, a tungte zong, a tungsate zong Topan nakpi tak zang dia zanin Sia Lian Bawi in bang genkhia hiam cih na thungetna. Kei pen gamdang ka tung zongin Lai Siangtho sang ka kah lai ding hi ci Topan minthanna ngah ta hen. Tua upna tawh a ding ahih maninah Topan a nuntaknate lamsangin thupha pia ding hi. Tua hi cianginah nakpi tan na vekun a neu a lian kuamah lungkiat nading khat zong om lo. Topa mai i zon nak le Topa mai i muh nak le i lampi a hon khitsa om hi uh veu hi. Kei bang kong pai in ci leng hong kikhak inah tanzungte ah hong kisam in hong kisapnate ah, them cikcik, them cikcik hih zeuhzeuh le kei bel tutung pen bel kong paina pen bel, khat ven zong thungetna zong genin kei pen kong paina pen kuama khawsa hi lo, phaya khawsa, Pasian khawsa tawh, Pasian sapna tawh hong pai hing ka cih mah banga mate. Pasian in ah ka lampi khempeuh hong honsakin tuni ciang dong Topa in ah ama thu gen thei hih munah hong dingtosak hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Tua ciang zom kik ni mate. Topa adingin ah i buk munte khanin, i munte tanzausakin mate, mun citengah Topa thu pen i thehzak ding Topa in deih a, i om omna i lawmte i naseppih teng kiangah Jesu in hong it hi lawm aw i cih mengmeng kei leh Jesu hong pai dekta ding hi. Nang le kei adingin ah i sep ding pen tua bekbek hi. Dena i cih mah an late kua om koi ah kua kuan ding mate, an lak ding mite tam lua, buhte kuai zo ta, an la ding mite tawm hong kuankhia un ci a laisakte, tuate khong ka zak uh ciang ko pen Sia Lian Bawi tawh na kapkap maimah e maw, nakpi takin ah i lungsim hong vut in ah mate. Tuna mi khempeuh tun Kawlgam ah zong nakpi tak an duh tui duh bangin kiduh ta. Kei bang tukum mission field nei in ah mun khat ah ka na om a, mun khat tukum January kha ka na kipat, January kha ma kum thak ma in maw Topa sum nong ngahsak peuhmah leh inn sap khia ning ei, mission field khat ah om ning ei ci-in ah ka gelna uh, ka pawlpi mite uh khat ah na omna home cell pai pen tuate naupang tam lo i ci a, Sunday school naupang kaikhawm leng ngah lo dih ve aw ci-in ah, tua pen Pasian in ah hong hilh in ah, tua ka thungetnate Topa in dong ka theih ngei het lohte khat lam, lamet lohna khat ah teng khat hong pai a ciang Topa lungdam ei. Aw, mission field phuan ding ci-in ah na na phuankhia in ah, tu-in ah Pasian in ah ko zong tua tengah hong omsak in ah, tua santak munah inn 15 ngah tang, tua ciangciang Topa in minthanna ngah ta hen. Thu um lo mite bekbek lakah Topa in hong koih in ah mate tuni ciang dong eite pen i omna khempeuh ah kha mangthangte adinga, mite adinga a nungta, Pasian adinga ama vanzat, hih lai-ah Siamah Dim zong Topa in a tan zong a paiteh, a paina munmunah zang in ah, a omna munmunah Pasian in nakpi takin a zat mah bangin eite zong i vekin tuna nasemte in i nasepna ciatciat ah mate, Pasian thu i gen ding, Pasian thu i thehsang mengmeng ding, Jesu hong pai baih leh ei i thaman ding i kholman kei kha hiam cih mate, tua a kiging gige sa Jesu thu gen dingah i om gige ding. Eite pen mi thupite hang cih. Kei pen bel ka nute in ah, ka nute ka pate in ka pianthak a kipan thu, Lai Siangtho sim leng la kei a ding bekbek a la, la sa le, la hong kisa le la kei a ding bekbek a la. Tua dana om den in la sasa, zana khat vei a siapa thugen bang dana, mate siapa Lian Mung thugen dana, la sasa ka omna lamte la a sasa e ka neu lai bang. Ka pa bangin, ka pa neu bangin hei la sang ci. Ka min pen hei la sa hi ziau la. Ka innkuan sung va tua dana hong sam in ah, nuamsa ngiat Pasian tawh i om khop pen mate Jesu i neih pen. Jesu hangin ah ei mi thupite ahi hang a, i sep theih loh, i pil loh hangin ah Pasian in ah i veina tawh hong sem theihsak hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Khuakimte ah pai kawikawi in Selbung ah zong numeite, numei 50te tangthu khong va sinsak in, hih tengah na theih ding un ah Sia Sim Mang a pa tawh kithuah zel, tuate ka lawmnu khat, Nu Cing Ngaih Cing a kici khat tawh ko nipi ni tengah, Sani ni tengah va giak phei in ah, ken Sunday school sia siamahte tentan pen zel, sun cianga nupite, cih bang dana mate. Tua cianga khangno teng khempeuh kaihkhop hun omsak e, Sani ni ni daka khangno teng khempeuh hih bangin na sem un, hih bangin fan zong un ci-a va hilh ziahziah. Tua bang dana Topan hong sawl in ah kei pen amau ka kimuh kik uh ciang bang ci uh hiam cih leh, en tan 10 ong khin hong sa hang. Tan 10 ongte tawh kiza kima tan 4 cinno khat pen Topan hong zang, Topan minthanna ngah ta hen. Topan minthanna ngah ta hen. Note zong nakpi takin a sang pekpek ah Pasian hong zang dingah hong lamsang ding hi cih na upnate uh na kam mahmah tawh na pulak khiat uh, phatna la na sak uh leh Zo lungsim khempeuh tawh sa. Kawlten a duan lu ci-in ah mate, a duan lu neh phaya gu ci muan de, a duan lu neh phaya ta khen gu suh tawng de, a duan lu neh taya haw de, sia sia mah mi a phit de a tua ciang. Hian be khawng a-ya de kei maw. Lungdam lo mahmah ka tha, ka kha tha dim cih tak ang dim hi maw. Ei pau tawh thu gen ngei lo ko pen. Ei pau tawh thu gen ngei lo, ei pau tawh la sa ngei lo ka man. La zong ka sak nop tam lua, kei pen la uk lua ka hih ciang maw. La mahmah in ka lungsim hong sukha den in ah. Tua Kawlpau ka theih nading zong Kawlpau thei lo a, sangkah Lai Siangtho sangkah kahna bang. Nitenga la bekbek en den e maw, hih galhiamte. Tua khit cianga Lai Siangtho, hia ei Lai Siangtho, hia Kawl Lai Siangtho a nih a phah in. Tua teng tua leh cian ngekngek in ah. Tua dana, nana kisin khin hi in ah, mate baih bel baih khol kei in ah, hia Jesu thuaknate ngaihsun ciang hiate bangmah hi nai lo maw. Tua bang hi. Tua mi hangin mi thupi ka suak zo ta cih. La khat hong sa ning maw phacin ah. I lupsi taka. Mi thupite hi na. Ka nuntakna nak thupi lua si hi ziau hi maw. Ka nuntakna nak thupi lua si. Jesu tawh ka kituate. Zomhuai ka nuntakna teng hong selsak zo. Minthanna le vangliatna hong pia. Tua mi hangin mi thupi ka suak zo ta. Ka minthanna ka lu hong phong pa ahi. Ka nopsakna kipanna le ka pilna kipanna hi. Ka nuntak sung tua min sang tawi den ni. Van kumpipa tawh a ton mite guallel zawngkhal ci om ngei lo. Ngapbengten zong Jesu nung hong zui uh teh leitung khempeuh hong lumlet zo ta. Tua mi hangin mi thupi ka suak zo ta. Ka minthanna ka lu hong phong pa ahi. Ka nopsakna kipanna le ka pilna kipanna hi. Ka nuntak sung tua min sang tawi den ni. Van kumpipa tawh a ton mite guallel zawngkhal ci om ngei lo. Ngapbengten zong Jesu nung hong zui uh teh leitung khempeuh hong lumlet zo ta. Tua mi hangin mi thupi ka suak zo ta. Ka minthanna ka lu hong phong pa ahi. Ka nopsakna kipanna le ka pilna kipanna hi. Ka nuntak sung tua min sang tawi den ni. Topa in zangsakna tungtawn in i bek tia. Kei mi thupi hing na kici ngiat di vo, tu mahmah in. Kei mi thupi hing, kei mi thupi hing. Ka nuntakna nak thupi lua si mate. Jesu tawh, van kumpipa tawh a ton nu hing, a ton pa hing na kici vo. Van kumpipa tawh a ton nu hing. Van kumpipa tawh a ton pa hing. Amen. A ton pa hing. Halleluiah. Van kumpipa tawh i ton nak leh guallel zawngkhal ci om ngei lo. Halleluiah. Ngapbengten zong Jesu nung hong zuih uh ciangin ah leitung khempeuh hong lumlet zo ta. Halleluiah. Tua mah bangin eite zong hangsan takin ah ngabengte Jesu in ah a nung a zuih phetin ah hih tengah na ngen paih kun khia vo a cih ciangin ah kaih zawh loh man khia uh hi. Halleluiah. Tua dingin ah Topan i tan cianin thupha hong pia kim ciat ta hen. Tuni-in ah ka lungdam lua mahmah in ah i vekin i puanbukte bangci ding hi? Zalin, i khetphimte khenkipin, mate, i khautepte sausak ding. I puanbukte cilbawl ken ci lai vo Lai Siangtho sungah. Halleluiah. Kuaman i puanbukte cilbawl ngei kei ni. I puanbukte nasiatakin Topa hong piak thuphate, mate, tuate tawh i puanbukte khempeuh mun ci tengah zal zihziah in cilbawl kei ni. Topa hong piak i siamnate, khangnote zong la siam lua, a sudaw bekbek hi mai lo maw, lamdang lua, lamdang lua, lamdang lua, ken lamdang sa lua maw. Oh, Topa ni zahtaka, oh, a tate ei Zomite Khuado pawi a va pai lai, oh, lasa tam lua. Tuate sanga ei i vek sisaka la siam khin ngen. Halleluiah. I tate nangawn zong la hong siam ding hi. Halleluiah. I tate tengin pastorte tate, pastorte tate in ah pastor mah hong siam ding hi. Halleluiah. Tuna ko Zangkong ah zong Pasian nasem nuam lo a gamdang a taikhiate nangawn a tuna pastor va suak veve hi. Pastor va suak in ah a pan, a paikhiat hangin ah Pasian in zang veve hi. In ah ko a nung a nauhkuai a thu a ngenngen hi in ah, nakpi takin tun zong gam mial bekbek ah nawk ziat in, Thai panin hong ciah kik in ah, mate, mun nih khawng ahi in, tun ah ko kiangah zong nang makai ding te ka cih uh ciangin ah hong hi zo nawn lo in ah, tua bangin ah Pasian in ah I paipaina hong sulzuh lel hi vo. Halleluiah. Kei zong pen ka paipaina ah mi gupna thu gen ding hi, lungdamna thu tangko ding hi, gamdang ka tun zongin ka tuntunna ah kei pen leitung na sem ngei lo ding hi, ka neu cil a kipan ka sih donga gupna thu gen ding cia, Pasian na sem ding cia ka ki-ap mah bangin ah, kei zong ka ki-ap mah bangin ka tate zong ka nung hong zui uh in ah mate, Itnuamte, Zazamte, Siamliante, Nemte a vekun Khanlun thu ka nget uh ciang kap ngelhngelh bang ci uh hiam cih leh tuate ting khan lai neng. Topa aw, hih nangma nasepna tawh ka nu le ka pa ka vak zawh no dih ci keukeu, Zazam bang neu lua tan khat bek hi pan ko kiang om banga. Tua le thu ngen uh ko ni 10 sung thu ngen den e khat hak a. Ni khat a kipan ni 10 sung thu ka nget pen uh. Tua a thungetnate uh Topan dawng in a tun a nu le a pate vak zo. Halleluiah. Amau kia kivak zo bek tham loin Topan a nu a pate uh, a nu a pate tuak uh mate mungte bang ci leng pi zong mate nu zong samsuk zo in a vak zo in Topan thupha pia hi. Halleluiah. Tua hi cianga mate nakpi takin a i khangno lai-a kipan Topa thu hah ka cin a, i khangno lai-a kipan ki-ap leng tun zong a vek siksek un a Topan zangin a mungte zong, Sawmcingte zong, Sawmcingte ci leng Pasian nasep lamah a hat lo han piakkhiatna lamah hi veve. Halleluiah. Pasian na nasep theih kei le zong piakkhiatna na panna le na sawma kha cin Pasian na sem veve hi aw. Lungkia kei vuang maw. Pasian na i sep theihna tam lua. Mun dangah piakkhiatna tawh a sem ding mite zong kisam a mate. Tua khit tak ciangin ah thungetna tawh a pang den ding mite zong mate, i nute zong no pen thungente pen a lian penpente huite kuaman thungen zo lo hi ei. Pasian a itte bekin thungen zo hi ei. Maw, hih banga i nutekte khong thungen a hong om uh ciang ei pen ki-angtang lua maw, i thupha aw. Nutekte hih banga hong om ci ko zong tunin ka nu hong thungetsakna hang mahin ko zong tuni ciang dong ka nasepnaute lawhcing in ah ka nu pen na muh nop uh leh sani nipi ni tengin ah mate hih tengah tetti pang den in ah Topan tu bang kei hong cingpa hi a ci. Ka nu zong laimal khat zong a thei lo mate. Tua pen Lai Siangtho lot gen den in ah la khat sa in ah ding teutau den hi, kum 80 val pha ta hi. Kum 88 pha ta hi. Tun bel a tha zong om, pai mengmeng thei nawn kei ai ven, amah lam cih ta lam kiukiu lele. Amah yang lam in ah ka u na pen ka u khak den in ah mate ka u niang kiangah a mu nuam ten na en zel leute. Pasian a tua i cia pawlpi mite zong la sa lo a om thei nawn lo. La sa lo a om thei nawn lo, ka nu a muh uh cianga kikhop cianga kei zong va sa ning cin ah, pipi a sak khit teh kei zong ci khat khit khat Pasian min phat mate. Pitekte zong Pasian in ah a zat lian pen hi mate, innkuan sungah a zat penpen na hi hi. Tua hi ciangin ah pitekte zong mi thupi hi ci, i nutekte thungetna hanga ei hih zah taka lawhcing hi hang ci zong i tel ding maw. Kuaman i nute i pate, i nutek i patekte simmawh kha lo ding. Tua khit tak ciangin ah kei ka tapa in i nute i pate hong it dan themcik khat hong gen nuam ing. Ka tapa in hong it lua in ah kiukiu tun kum 7 bek pha pan. Hia ka banah hong hi ci kawi in ah zan ciangin ah a lum hi ta zen ahi ve. Nu ken hong ngai lua. Ci ciangah bel i lungsim hi mahmah lo, i nak ngek khawng na kei maw. Tua khit tak nu ken hong ngai lua mahmah cin hong kawi in tua cia i biang khawng tawp in nu ken ngai lua hi veng e. Ci in ah tua dan khawngah hong om in ah kikhansa lua maw. I neih khempeuh i khut sunga i om tu, 100 nangawn zong ama dinga ki-it nawn lo. I meh leng i koih hi ci a mawh khat ka leisak nop dan kici pah tonton. Tua mah bangin tua i nu le pa, na nute un ah, na tate un hong it lua ing nu aw hong cih ding. Ka ut uh mah bangin ah tuni-in i Topan hong it lua ing ci lehang Topan hong piak loh ding khat zong om lo hi. Halleluiah. I kisamna khempeuh tua Topan thei hi. Tua i Topa kiangah Topa hong it lua ing ci zungzung lai ding hi hang. Mabante na zom un na paina khempeuh vuah Topa kei hong it lua ing, Topa kei mi thupi a nong bawl mate. Hih tua khit tak ciangin ah khat a tawpna ka khup nopna ah Isaiah a lian 60 a neu 22na, mihing khat pen 1000 pha ding ci hi. Na um thei uh hia, mihing khat 1000 pha ding? Lai Siangtho na gen hi ven, bang hang um lo ding mate, na sim ve vua. Hong sim ve vua le. Sorry. Mihing khat bangci leng 1000 pha thei ding hia le, na ngaihsun dih vo. A gen hian e, 50, Isaiah 50, 22 i vekin simkhawm ni. 50 lo, 60. Sorry. 60na maw. Hun hong sau pian ding lau hang ei maw. 60, 22 maw. Isaiah 60, 22. A ngek pen, na sim tam hiam? A ngek pen mipa in minam khat suak ding a, a neu pente in minam lianpi suak ding hi. Kei pen Topa ka hi hi. A hun a cin ciangin keimah in thakhatin hih thu ka tungsak ding hi. Halleluiah. Halleluiah. A ngek pente a cih ciang bang a cihnopna hia leh? A ngek pente, ei pau in pen minam khat suak ding a ci ziau maw. Kawl lai in ci leng, လူတစ်ယောက်ကို အားငယ်သောသူသည် လူမျိုး mate, လူမျိုးကြီး. Minam lian suak ding. Hih lai zong pen minam lian ci in maw. A neu pente, လူတစ်ယောက်ကို လူတစ်ထောင် ဖြစ်ရမယ်။ အားနည်းသောသူကို အားကြီးသောသူမျိုး ဖြစ်ရလိမ့်မည်။ Na ci ziau maw. Kawl lai a, a nge penpente, kei pen, kei zaw ka nu la om lo a, kei zaw bangmah la thei lo ing a, a ci penpente minam lian suak ding. Halleluiah. Halleluiah. Mi khat pen mi 1000 suak ding cih pen na ngaihsun thei uh hia? Bang hang a hia? Ngaihsun dih bo le. Ang gen ni ngai maw. Ko pen zi thual ci-in ah ka tentanna vua Singapore ten ong gen uh in ah mate. Mi khat i hih nak leh, Jesu nei khat i hih nak leh, mi khat tungah gupna thu gen ding. Mi khat tungah, Sia Lian Bawi in mi khat tungah gen ding. Tua mi khat a gen in ah mi khat tungah na gen sawn ding. Tua ciang tua a gen sawn pen in khat tungah na gen lailai leh, tua pen mi 1000 thakhat a pha ziau. Halleluiah. Tua bangin hih leng tun i biakinn dim tai ven maw. Cing khong ciang a tung khong a kahto lai ding, dim let lai ding i voi maw. Tua bangin mi hih leng cihna. Halleluiah. A dim let a om ding, tua sanga golzaw Pasian in biakinn ping pia lai ding. Halleluiah. Tua bang hi in ah nakpi takin ah eite pen i thasan in ah mate, mite kiang gupna thu gen lehang i pawlpi zong khang lian ding a, လူတစ်ယောက်ကို လူတစ်ထောင် ဖြစ်ရမယ်။ Mate, အားငယ်သောသူသည် အားကြီးသောလူမျိုး ဖြစ်ရလိမ့်မည်။ Halleluiah. Tua bang a Pasian gam a tangzaisak dingin, Pasian gam a kek dingin ah Topan i tan ciat in thupha hong pia kim ciat ta hen. Tuna lim hong gen ta ni ngei le muan hong pai o le. Khat vei in pen bel Kawl pau tawh gen ka hih ciang a, Kawl lai a thei lo ten thei kei ve aw, hong kici ahih ciang a maw. Ei pau in hong gen ning maw, ka kisinsin leh. Inn ah ka kisinsin leh, ka gen theih bangbang gen ning, ka gen khialh kha ka om leh lah, na na telsiam lel nuteh. Hih dih lo ka ci pen, ka paina khempeuh ka genna a sei uan sa lo khat zong om lo. Halleluiah. Dih lo ka ci hi ei. Leitung khempeuh a pai kawikawi ding limbu. I mu thei ta hia? Na ko lo lal hi lamah. Hong hi ci lah, zian mah muan lal in zaw dan hong thei teng hi ci lah ding, hi ci lah ding. Tua dan a hi kei le maw teutau. Eite pen, hih leitungah pen Pasian a man khat bek om a. Tua Pasian in ah vantung le leitung bawl hi. Ni, kha, aksi, singkung lopate le ganhingte bawl a. Tuate pen hih santak munah i muhsa mah bangin Eden huan, kici in ah mate, Eden huan sungah a om dingin a tawpna ah mi nih hong bawl a, Adam le Eva Pasian in hong bawl in Eden huan nuam sungah nuam takah om hilhial ding, nek le dawnte a kicing takin ah koih in ah, na ut bangbang un ne un ci in ah vaikhak hi. Ahi hangin na ci sese in ah, huan laizanga singkung, sia le pha theihna singkung pen na nek uh leh na nek ni ni-in na si ding uh hi, na ci ziau in ah. Ahi hangin ah ni khat ni ciangin ah Adam le Eva in ah tua Pasian kamciam hong palsat ta uh ahih manin, Pasian le mawh nei mite, mate Pasian thu mang nawn lo ahih tak ciangin ah, Pasian le mawh nei mite omkhop ding kilawm lo ahih manin, Pasian in ah deih lo ahih manin, Adam le Eva pen Eden huan sung panin hong hawlkhia ta hi. Tua panin ah eite pen Adam le Eva panin ah, i nu gil sung pan i suahkhiat a kipan i vek siksekin leitung mite khempeuh Adam le Eva suan hi hang a, Adam le Eva suan i hih manin mawh nei mi hi pah lel hang. I neu cih lah kei pen mawh het keng, khatvei zong ka lawmte la kitawng ngei lo, kuama van zong la gu ngei lo na cih khak uh leh mi mawh hi pah lian hang ei, i nu gil sung pan a. Tua pen ei pau in ci leng luahsuk mawhna kici maw. Kawl pau in ci leng bija a pit maw, bija a pit hi in ah. Tua Adam le Eva in ah hih man, hih mun san takah hawlkhiatna hong thuak khit tak uh ciangin ah, i mawhna thaman in sihna hi ci ahih ciangin ah, mawhna khialhna Adam le Eva a kipan mate, i neu cil a kipan, i nu sunga kipan i suahkhia cin mi mawhte ahih man mawhna nei in ah, i neu cil a kipan i zuau phuak in ah mate, simtat in ah, gitloh ding bekbek ngaihsun, tua pen Adam le Eva pan a i luahsuk mawhna hi. Hoih nading bekbek ngaihsun ta leng zong hoih lo, mawh nei, i nute theih loh kal a na khong gu zel cih dan mate. Tua bang i nute khong khem bawl pah lian cihte pen hih Adam le Eva pan a hong paikhia mawhna hi. Tua khit tak ciangin ah, i gol khit ciangin ah mite pen zahpih maw, zahpih in ah, kisa thei in ah, hih bangin ah kiliansak in ah, tua khit ciang, zute, khamtheih guihtheihte ne in, a hoih lo laibute mate, a hoih lo laibute sim, leitung thungekte bek sim nuam in ah, hih bangin ah mite pen simmawh in ah, ut bangbang in ah bawl in ah, khat le khat pen mate kimudah in ah ki-om thei hi maw. Tua khit tak ciangin ah nupa khat le khat pen kikhen cih bangin ah, nupa kikhen, leitung a siatna tawh a kidim ei leitung mite hi hang. Tua i siatna manin ah i tun nading hell-khuk sung, i siatna mawhna thaman in ah sihna hell-khuk sung hong tun hi. Tua ahih ciangin sihna hell-khuk sung a tung ding pen Pasian in hong deih vet lo ahih manin ei a tate pen, ama hong bawlsaksa a tate pen, hih hell-khuk sung tawh i kipelh nadingin ah, tuma kum 2000 lai pekin ah Jesu a tapa tang neih, ei pau in ci leng mate, a tapa tang neih bekbek hong pia in ah, tua a tapa tang neih in ah eite mawhna khempeuh, leitung mawhna khempeuh gumkhia dingin mate, a tapa khat neih sunsun hong piakkhiatna hangin ah leitung mawhnate khempeuh a mai hi ci. Tu mahmah a mai hi pan lo a, Jesu in eite tang dinga a sih khit a, a sisan hong luan a kipan i mawhnate a mai khin hi. Tua khit tak ciangin ah Jesu hong gol tak ciangin ah, nuntakna a kisamte kiangah pai kawikawi in ah, note pen na mawhnate kisik un mate, na mawhnate kisik un la, Pasian zong um un la, kei zong hong um un, ci in ah vaikhak hi. Oh, hi nai lo. Sorry, sorry. Tua bangin ah gen hi. Tua ciangin ah hih santak munah, Zekhe hi pah lian maw. Zekhe in ah, nakpi takin ah Jesu na zong, Jesu zong in ah amah a tun tom lo mahmah i cia, sing theithek kung khat a dak le amah thakhat a muh phet a pen singkung a kahto. Jesu mu nuam lua a singkung a kah phetin, Jesu in thakhatin Zekhe manlangin hong kum in, ka inn ah hong tung in, tuni nang tawh i omkhawm ding hi ci-in ah ama inn ah tung dingin ah Jesu maw, Zekhe a min tawh na sam hi. Tua bangin nang zong Jesu na upna hi kei, Jesu in na min tawh hong sam hi. Ama kiang zuan dingin, ama kiang nai dingin hong sam hi. Tua khit tak ciangin Jesu pen, hih leitungah hong vak lai-in ah micina a tuamtuamte mate, micina a tuamtuamte natna satna, pianpih, mittaw pianpih, bilngawng pianpih, khutzaw khezawte maw. Tua khit tak ciangin pianpih a kampau thei lote, pianpih a, bangci ding i hia, Pasian, a tuamtuam mate natna satna cin, nattut natna maw, Pia ci dek zezen ing e. Nattut natnate mate, tua bang inah natna satna a thuak a namkimte Jesu damsak ding lamen inah hong paite khempeuh a khut tawh tuh thih ziau inah mate, a khut tawh hong lawng ziau inah Jesu inah damna pia inah amaute in pianpih a, a natna teng khempeuh damna ngah uh hi. Tua khit tak ciangin ah tuipi tungah lam hong siau hi. Tuipi tungah lam hong siau laitakin huihpi guahpite hong nung inah tua bang inah nasia takin ah tuite hong kilok ziahziah inah gunkuangte tum dektak inah a nungzuite in, Jesu aw, kote si dektak ung, honkhia in, a cih ciangin ah Jesu in, upna neu mite aw, bang hanga lau na uh hiam, a cih khit ciangin bang na ci hiam cih leh, tuipi le huihpi le tuihualte thu pia a, thakhatin a daipah hi ci. Thakhatin daipah. Tua ahih ciangin huihpi le guahpite nangawnin Jesu thu mang ahih leh eite in Jesu thu mang loin i om ding hiam? Tua khit tak ciangin ah misisate zong thosak. Tua khit tak ciangin ah hih banga na lamdang tuamtuam hong bawl tak ciangin ah, na ko lo i pi in zong mu zo kei le kilo. Na mu zo hia pi? Sorry, sorry. Hih bangin ah Jesu pen aana neite in ah mate, a neu a lian in ah aana neite in ah na lamdang hong bawl in ah misisate hong thosak, natna satnate hong damsak khit ciangin mite in ah haza in ah Jesu sihna dan hong pia ta uh hi. Sihna dan hong pia in ah tua a sih ma-in bangzah takin bawlsia uh hiam cih leh, khautep tawh hong zep uh mate, nakpi takin Jesu linglukhute, linglukhu kiphan linglukhute hong khusak uh in ah, eite i ngaihsutna a man lo, i khuak a a nin khempeuh Jesu sisan in a luzang panin hong luangkhia in ah, Jesu sisan hih panin hong luangkhia in, tua khit tak ciangin a sate a bekbek in ah mate, kisan nim in a bekbek in lengkhia hi. Jesu in ah eite adingin bangzah taka hong thuak hiam? Nang le kei adingin Jesu thuakna khautep tawh zam ngekngek uh in ah hih bangin ah Jesu in hong thuak hi. Tua khit tak ciang a tawpna ciangin ah singkhuam tungah, Kalvari singlamteh tungah nang le kei mawhna hangin Jesu in ah a sih dongin eite adingin ah a nuntakna hong piakhia hi. I mawhna, i khialhna tangin amah mawhna nei lo, a siangtho i Pasian mate, siangtho, siangtho ci-a vantung mite in a phat Jesu pen singlamteh tungah nang le kei mawhna hangin a hong si hi. Tuni-in sanggamte aw, i mawhnate khempeuh Jesu zong phat thei nai lo a mate, sih lungmuanna a nei nai lo mite in, Topa, tuni-in ka mawhnate, ka nu sung pana ka piankhiat luahsuk mawhnate, nisim a ka mawhnate khempeuh maisak in ci-in Jesu kiangah a hun om lai-in mate, mawhmainate ngenin, hun teng bei didek ta hi. Tuni-in ah hun om lai-in sanggam aw, Jesu kiang pai ni, singlamteh kiangah pai ni. Singlamteh kiangah pai leng Jesu in i mawhnate hong sawpsiang dingin amah in hong ngak hi. Nang le kei mawhna khempeuh a puakhia Pasian tuuno hi. Tuni-in ah Jesu hong sih khit ciangin ah hankhuk sungah hong sial uh a, ni thum sung khit ciangin sihna pan, sihna in len zo loin vangliatna tawh hong thokhia hi. Halleluiah. Tua Jesu hong sihna pana gualzo a hong thawhna in ah tuni-in ei zong gualzo a thote hi hang. Halleluiah. Tua Jesu in vangliatna tawh hong thawh mah bangin ei zong Jesu in a vangliatna hong piakte hi hang. Lai Siangtho sungah Jesu in, Pasian in a vangliatna hong hawm hi kici hi. Jesu in hih vangliatna tawh a thawh bangin eite zong ni khat ni ciangin ah gualzo a a tho dingte hi hang. Halleluiah. Sihna tawh tho a, sihna zo a gualzo Jesu in ah tuni-in nang le kei a dinga a vangliatna tawh hong thokik Jesu hi. Tua khit tak ciangin ah Jesu pen amah le a nungzuite tawh ni 40 le sun 40 le zan 40 hong om in ah, hong kithuah khit uh ciang a nungzuite kiang bang na vaikhak hiam cih leh, hih leitung khempeuh mah vak kawikawi unla, mi khempeuhte tungah lungdamna thu na tangko un ci-in ah vaikhak hi. Tua khit tak ciangin ah mi tampi takte mai-ah Jesu van kah hi. Van a kah laitakin ah a nungzuite in ah, na ngaih lua, na it lua i ci a, Jesu aw, kote nang ngai lua i cih ciangin tuni dongin ah Jesu, mate, eite om nading bawlkhol in ah Jesu vantungah om hi. Nang le kei a ding mun bawlkhol in om hi. Ni khat ni ciangin note Mei tungah hih bangin, mei tungah tuangin ka kahto mah bangin note pen hong la kik dingin ah, mei tungah tuangin ah note khatvei kong sam kik ding, khatvei kong pai kik ding hi, ci-in ah vaikhak hi. Tua Topa in minthanna ngah ta hen. I Topa hong pai kik ding hi. Hong nai lo ta hi. Jesu hong pai ma-in i mawhna khempeuh kisik kik ni. Amen. Hih leitung a bei ciangin ah, hih leitung khempeuh mei in hong hal ding a, mite hauhnate hih Malaysia bangah inn sangpipi khawng kilamin, tua teng khempeuh zong kang mai ding a, van manpha teng khempeuh mate, mawtawte, taihte khempeuh, leitung ah khempeuh kang mang ding hi. Tua pen bel ei thu um mi, ama ta ahi khinsate in thuak kha nawn lo ding, gimnate thuak kha nawn lo dingin Jesu in eite rapture hong la to ta ding hi. A hau penpente ahi zongin, a zawng penpente ahi zongin, mi khempeuhte in ah Pasian mai-ah a lian a kangto khawm mai-ah thukhen dingin hong thokik ding hi. Jesu a um lo mite tun nading hih hell khuk sung hi a, Jesu i up kei a, i muan nai kei a, Jesu i Gumpa le Topa sang kha lo a, tua ka theihtheihsa hi, khamtungah zong ka theihtheihsa hi, i cih khak ahih leh, hih Jesu sisan bekin singlamteh tungah hong luangkhia Jesu sisan in a lungtang teipi tawh kidawtin tua santakah sisan le tui hong luangkhia in, tua in Jesu sisan in ah nang le kei, nang le kei mawhnate khempeuh hong sawp siangin vuk bangin hong ngosak a, tumul bangin hong paksak hi. Tua Jesu tu mahmah a na san kei leh hih hell khuk sung tung ding ci-in ah, Jesu Gumpa le Topa na san leh nuntak na mawhnate mai-in hih hell khuk sung pan hong honkhia in vantung gam tawntung nuntakna ngah ding hi teh. Mate, tua ahih ciangin ah, i mawhnate khempeuh, a hun om lai mawhna khempeuh kisikin Jesu kiang zuan ni. Hih hell khuk sung tung ding peuh Pasian in khat mahmah zong, a neu pen pan a lian pen dong hell khuk sung i tun ding hong deih lo ahih ciangin, hong it lo mahmah ahih ciangin Jesu hong piakkhiat man ngen lo a hong piak a sisan, mate, tu-in ah eite in ei mahmah adingin i Gumpa le i Topa in sang ni. Tua hi leh hih hell khuk sung pan kipelh in ah tawntung nuntakna, sihna, natna, lungkham mangbatnate le mawhna bawlna cih zong om lo ding, i lungsimte kikhelkhel cih zong om nawn lohna mun, nitengin ah hih tengah Pasian phat a halleluiah ci-a i awt bangah a awng den ding mite hi hang. Topa in i tan ciat adingin thupha hong pia kim ciat ta hen. Tua hi-in ah Jesu in hong itnate Jesu sisan hang bekin ah eite nuntakna ngah hi hang a, Jesu sisan hang bekin ah eite sihna pan a thokik hi-in nopsakna a ngah mi, Jesu sisan hangin eite gualzawhna a ngah a tate hi hang cih Topa in i mimal kim ciatin thupha hong pia kim ciat ta hen. Lungdam mahmah ei, Topa in na bek un thupha hong pia hen. Siamah Cin No khatvei khutbetna pia lai ni guai. Zomite in hih bang numei i neih kha hampha hi hang, halleluiah. Pasian nasem nuam lo gam le minam pen mangthang ding ci ahih manin, Pasian na a sem gam le minamte pen dam ding hi ngiat, halleluiah. Lungdamna thu a gen zawh kum 30 bang pha ta. Adingin ah mission field thak sungah Kawlte Buddha vive inn 15 bang ngah cih pen a thuneu hi lo hi. Halleluiah. Topa nasia takin ah ministry te uh thupha hong piaksak in ah mi tampi Jesu khe bung a tunpih zo semsem in thupha hong piaksak ta hen. Nekkhawm i pai ma deuh in ah Pasian kammal den in ah i ngaih ding zong i kideihsak. Sianu tung pan hong luang ding thupha pen thungetkhopna panin ah mate, a na ngaklah mahmah hi hang. Tuni i bukmunte khan ciat a, halleluiah. I bukmun khan nadingah pen a diakin lungdamna thugenna. Kei tung pan khat teitei in ah ka pianthakna teci zamtang hen. Halleluiah. Tua pen i ki-ap ngiat ding nakpi tak thupi hi. Topan tavuan hong la ding hi. Khai leh, nau-apna nei pak ni, tua khit tak ciang nekkhawm a nen pai ni maw. In ah, Palnu apna nei pak ni ei, Pa Gin Pian Thang, Thang Pek le Pa Thang Pek le Pa Cing Deih Lian, Nu Cing Deih, sorry, Nu Cing Deih Lian, Nu Cing Deihte tung pana i ngah mate, Pasian hong piak tanu apna nei ni in ah, nu le pa, Pa Thang Pek om thei a leh, a mai-ah hong pai pah vua leh, om thei maw taw. Khutbetna, khutbetna pia ni ei guai. A nung in ah a inn thak uah ko sia teng maw, nau min apna tawh ahi zongin ah, inn thak thupha piakna va nei thei in ah, tangval Pa Thang Pek in a tangval na kaikhawm in ah guk sagih bang tawh, amau zong khukdin tingteng in ah thungetsakna na nei kei ung mate. I nasepnate nakpi tak lungdam hi hang. In ah, Palnu, Ngai Lun Pal mate. In ah, Lai Siangtho mun khat hong sim ning ei. Late nambat 139, 13, 14. Bang hang hiam cih leh ka pumpi na khempeuh na hong piangsak a, ka nu gil sungah keimah nong khuituah hi. Kihtak dingin a kilawm na hih manin nang kong phat hi. Na nasepnate lamdang mahmah hi. Nangmah in kei nong lim theih mahmah hi. Nu gil sungah hong khuituah in ah, khutkim khekim in bilvak mitcimsa in ah, tuni ama hong piapa tawh apkik thei dingin ah hun manpha hong pia Topan minthanna ngah ta hen. In ah, Palnu, Ngai Lun Pal apna nei ni maw taw. Nu Cing Deihte, Pa Thang Pekte lungdampihna khat vei khut beng. Ngai Lun Pal. In ah, na khut hong zal un la, i tano thupha pia khawm ni maw. Topa minthanna ding ap ni leh, Pa Pasian, gil sungah hong khuituah in ah, o Topa Pasian, ka guh ka tangte uh paih letin hong mu in, khutkim khekim bilvak mitcimsa in ah tuni in hong muhsak Ngai Lun Pal, Palnu hangin na tawh lungdamna hong ko ung. Nu Cing Deih zong Pa Thang Pekte thupha nong piaksak a, Pa Pasian, na hehpihna thupha nong piak letsong, o tuni in ah nangmah hong piapa tungah na minthan nading, na vangliat nadingin apkik theihna hun manpha nong piak man lungdam ung. A diakdiakin Topa, hih Palnu, Ngai Lun Pal a min kilawhna munah nangma minthanna, nangma hoihna mite a muhna hi hen la, o Topa Pasian, nu le pate kipahna, pi le pute angtanna tanu manpha hong hisak ta in. Pawlpi min sazian bekah min a om hi lo in ah, tuuno laibupi sung dongah Ngai Lun Pal a min a kigelh tanu hong hisak ta in. A khan hoihna, o Topa Pasian, nu le pate a lungkimsak, a lungdamsak, Pa Pasian, nangma kipahna, nangma angtanna tanu hong hisak ta in. Na minthan nading, na gamzai nadingin ah nong piaksa tanu, na khutkuang muanhuai sungah Jesu min suangin kong ap kik uh a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Amen. Khut beng na pia lai ni guai. Naupai honpi khat nei lai hang ei guai. A tawm hi lo, a honpi khat. Halleluiah. Siamah nun khat pan tul ci ai te mawte. Kha sungah zong pha ding, taksa mahmah zong Topa hong pungsak ngiat ding. Halleluiah. Ina, naupaite hong na phawk zel unla, sani thungente na a diakin a kiphawk zel, thu kingetsak zel maw. Khai le, i sia nung Lai Siangtho simna bang mu nei ta guai. Isaiah lian 54, a neu bangzahna, a neu 2. I vekpi in i ci khawm sin dia. Na buk mun khan in. Na tenna puanbuk kizasak in. Cilbawl kei in. Na khephimte khenpip in. Hi kei deuh ve aw. Kha vei lai. Khat, nih, thum. Na tenna puanbuk kizalsak in. Cilbawl kei in. Na khaute sausak inla, mimte khenkip in. Amen. Zalkhia ding, khaute sausak ding, khenkip ding. Halleluiah. Topa Pasian in ah ei gensa kitel zaw in ah thupha hong suaksak ta hen. I vekpi in dingto ni ei leh, nekkhawm hong huh ding upate a mai hong pai unla, sianu in ah a tawp penpenna hong khupna mah tawh, Jesu nang le kei a dingin a nuntakna buppi hong kipiakhia in, a sisan manpha hong buakkhiatna thu, Tuni in ah khatvei lungngai khawm kik in, na nuntakna haksatna na sak, thuak lua na kisak, sawt lua na sak pawlkhat, singlamteh lam na nga lecin, Jesu lam na nga lecin Topa hong thuak zosak ding hi. Tuni i siate hong hotpih mah bangin ah Jesu hangin ah maipha a ngahte hi hang. Halleluiah. Maipha a ngahsate hi hang. Topa in maipha hong piaksate hi hang. Halleluiah. I upna bek hong kalin ama lam panin ah maipha hong piaksa hi hang. Kuate in maipha ngah hiam cih leh a umte in maipha ngah hi. Halleluiah. Topa in hong it mahmahna upna tawh a na sang ziaute in ah Topa maipha a ngah hi. Deidan tuam hong nei loin, khen tuam hong nei lo a, a tapa tawh, dena sianu'n hong genin a tapa tawh aman eite maipha hong pia khin ta. Nang tua maipha pen sang maw sang lo ci hi zaw hi. A tapa hangin gamluah ding hong teelin, a innkuan sung mi dingin hong teel khin ta in, a maipha hong piak khitte hi hang. Tua ahih manin ah tuni tua maipha, i siapa hong nusiat tua maipha environment sung panin ah khuadak ding hang a, thu ngaihsun ding hang a, nungta in ah a kampau dingte hi hang. Halleluiah. Tua ahih manin kei thupha ngah hing, kei maipha ngah hing ci-in ah na kimuh theih tak ciangin ah, tua na thuak haksatna, lunggim sintawlna pawlkhat Topa in ah tua sungah maipha sawh hong koihsaksa hi. Thuakzawhna Topa in hong pia ding hi. Upate in ah hong hawm ding uh a, i Topa Jesu singlamteh mitsuan kawmin, eite a dingin a kibalzan a pumpite phawk kawmin, eite a dingin a kibuakhia Jesu san manpha phawk ding hang a, tua khit tak ciangin ah Lai Siangtho simin thungetkhopna tawh kibangin ah zangkhawm ding hi hang. Ka lungtang sung hong bunte, ka lung hong nuamsak tente, hong tuisuaksak zo pen nong itna hi. Lametna hong nei theisak ka nuntakna bulpi, hong lungkia ngei lo nong itna. Nuntakna pia itna, hong lungmuangsak pen nong itna lo a dang om kei, kikhel lo ta. Halleluiah, amen. I Topa hong itna la in sa khawm ni, i kam tawh uan khan khawm ni. Nong lakkhia zo hi, hih zah nong it hi, hih zah nong lainat hi, kua hi lel ka hiam, nong itna lian hang, kei nuam lua ing Topa. Amen. Halleluiah. A mawh kim lai hong diksak. A mawh kim lai hong diksak. Sihna pan hong gumkhia. Nuntak tawntung nong pia. Oh, nong itna hi. Halleluiah. Ka puk ciang nong phongto, ma hong nawlsak thei. Halleluiah. Hong lungmuangsak pen nong itna lo a dang. Amen. Halleluiah. Uan khat khawm ziazia ni. Na kam mahmah tawh Topa itna, na hoih ni, na hoih loh ni na kikehel ngei lo, a kitak thei lo, a bei thei lo Topa itna. I galpa mai-ah pulak in, ama mai-ah pulak in uan khan in. Halleluiah. Hih zah nong lainat hi, kua hi lo ka hiam. Nong itna lian hang, kei nuam lua ing Topa. Halleluiah. A mawh kim lai hong diksak khat vei la. Korin masa lian 10 a neu 16na ah, nekkhawm bawlna ah lenggahzu hangin Pasian tungah lungdamna ko-in i dawn ciangin Khrist sisan hangin thuphate eite in zong a ngahkhawm cihna hi lo ahi hiam? I balnen anlum i nek ciangin zong Khrist pumpi hangin thuphate mah a ngahkhawm cihna hi lo ahi hiam? Sisan hanga thupha, a kibalzan pumpi hanga thupha, tuni-in a liam hangin damna a ngahkhawm eite ihna a thakin ah i phawk nadingin a pulak hi hang. Khomun le lenggahtui a ngah lo kha i om kha hia? Hehpihtakin na omna uh pan khut hong lam un. I vekpi in i ngah kim a leh a hon dan ding i thunget ma-in ah hong gen pak ning ei. Khat veivei hih plastic om maw, tua plastic tawh i hon tak ciangin ah khomun honna hi in ah, tua ciang hih a nuai-ah thal kikap khat om in ah, tua pen lenggahtui honna, a lenggahtui hong masa zaw kha lehang, a nungah i dawnna mate, khat veivei kibuai theih man tua kigen hi hang. A hong thei lo zenzen om leh i kim i pam ah maw, kihuh in ah kipanpih ding hi hang. Nang zong na sung panin ah, na sungtawng panah Jesu tungah lungdamna na ko in, ken lungdam kohna hong nei masa ning. Topa lungdam ung, maipha ka ngahna uh, na sisan manpha, damna ka ngahna uh na liammate hang na tungah lungdamna kong ko uh hi. Tuni khomun le lenggahtui zang thei dingin ah hun manpha hong pia in cidamna hong pia Topa, na hehpihna kong phat uh hi. Hihte ka zat uh tak ciang na kammal a gen mah bangin Khrist nangma sisan hangin nuntak tawntungna a ngahkhawm, a thanem penten zong ngah in a thahat penten zong ka ngahkhopna uh, a thakin ka phawkna uh, gupkhiat hotkhiatna sungah kiptak le khotakin ka nuntak theihna hong hisak ta in. Bek tham loin ah zong khomun lenggahtuite ka nek uh tak ciangin ah, a kibalnen khomun hangin Topa Pasian ka phawk ding uh nong deih pen ahih leh, nangma pumpi kibalzanin liamma hong thuakin, tua liammate hangin hih leitung ka nuntak sung mahmah un zong damna hong pia nuamin, na zawngkhalna hangin hauhna hong pia nuam Pasian na hihna tuni in ah ka phawk uh a, hih thuman thutak ka pulak uh hi. Thanemte thakhauhna hong pia inla, damlote damna hong pia kik ta in. Nangma deihna bang nuntak zawhna, nangma deihna lampi ka zuih zawhna hong hisak in ci-in ah, Jesu min tawh lungdam ko-in, khomun le lenggahtui siansuan ka zangkhawm ding a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Hong khawm ding hang a, a hong masasa in ah, khomun balkhamin i Topa pumpi phawkna na zangkhawm ni. A hong thei lo zenzen i om leh i kimate huh ding hi hang. I Topa Jesu sisan manpha, midik i tanna maipha i ngahna tua sisan manpha i phawkna in ah, hong khawm ding hang a, a hong masasa in ah, lenggahtui zangkhawm ni. A mawh kim lai hong diksak phatna la sakhawm lai ding hang a, tuni in ah tua hotkhiatna sungah i lungtang tawng pan lungdam ko ding hang a, na hoih ni-a hong it Pasian, na siat pen ni-in zong hong it veve. Biakinn nong tun zawh ni-a hong it Topa, na tun zawh loh ni-in zong hong itna kitat het lo. Amah itna tung bek a kinga i Topa itna phatkhawm lai ni. A mawh kim lai hong diksak, sihna pan hong gumkhia in, nuntak tawntung nong pia nong itna. Halleluiah, amen. Lungsiang tha nong, ka puk siang nong hong ko, mah hong nawhsak thei nong itna. Nuntakna pia in, nuntakna pia itna. Hong lungmuangsak pen, lungmuangsak pen, nong itna lo a dang om. I lungmuanna hi ei, halleluiah, amen. I thamuanna hi, tu hi. Singlamteh tungah nong lamkhia zo hi. Hih zah nong it hi. Bang nong lainat ding, bang nong lainat ding, kua hi lel ka hiam, nong itna lian hang. Nuam lua in ko. Lamdang nong itna i khutte lamton khatvei uan khat khawm lai ni. Nong itna thupi singlamteh tungah nong lamkhia zo hi. Hih zah nong it hi. Halleluiah, amen. Topa nong itna hang lungdam ung ei. Nuam lua in Topa, kei nuam lua in Topa cin khatvei Topa tawh lungdam kohna i awte khahkhia in ah, hong tatkhiatna sisan manpha hangin ah, a liammate hangin lungdam ko ni. A kibalsan a pumpi hangin lungdam ko ni. A cing lote hong cingsak, a dik lote hong diksak in, a mawhpi mah i mawh kim lai hong diksak. Oh, hong itna a kitan ngei lo, a bei thei lo, agape itna tawh hong it Topa. Halleluiah, a bei thei lo Topa nangma nong itna, a kang ngei lo Topa na hehpihna thuphate nisimin ah hong sangsak in, nisimin hong phawksak in ah, tu Nipi ni, October Nipi ni thumna zong Topa na itna a thakin hong phawksak in, na hehpihna a thakin hong phawksak in ah, nangma itna sungah hong lungdamsak, hong lungkimsak, ka vanggikte hong domsang in ah, ka natnate hong damsak Topa na tungah lungdamna kong ko hi. Halleluiah, kisaktheihpih ding dang bangmah nei kei ung Topa. Oh, rama, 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 rama. Na mai-ah kisaktheihpih ding bangmah nei kei ung Topa. Halleluiah. Hong suaktasak, launa vengsak, a vanglian pen kei nong itna, sihna nangawn khen zo kente, a thahat pen kei nong it. Lamdang, lamdang nong itna thuk hi. Singlamteh tungah nong lakkhia zo hi. Hih zah nong it hi. Hih bang nong lainat ding kua hi lel ka hiam, nong itna lian hang kei nuam lua ing Topa. Singlamteh tawh itna hong lak tua Jesu khut bengin pahtawi khawm ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. A kampi bek tawh hong it hi loin, a taksa pumpi mahmah tawh kote ading hong thuakin, a khempeuh hong kipiakhia Jesu aw, ukzawhna, vangliatna, pahtawina, phatna khempeuh nang tang tawntung ta in. Nuam ung Pa, tuni October nipi thumna, na itna thakin hong phawksakin, na hehpihna thakin hong tangsak, ka pai lam uh le ka ciah lam uh hong kilamdangsak Topa na tungah lungdamna kong ko hi. Ka zak uh na kammal om bangin, ka bukmunte uh khanin, ka puanbukte uh zalin, ka khaute uh sausakin, ka khepim ciat uh a khemkip na tate ka suah nadingun mimal khat kim thupha hong pia ta in. I Pa Pasian hong itna thupha, Tapa Jesu Khazih hehpihna thupha le Kha Siangtho sathau nilhna, lamlahna, ompihna thupha in ei teng khempeuh tungah tu le